ye duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariɛda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk abuc tiɛɛl acie kuat. Atɔŋ aya thiëëk nyaar ë lik lukɔ̈ɔ̈r, nyan dhïŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariɛda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk abuc tiɛɛl acie kuat. Nyaar ë lik lukɔ̈ɔ̈r, nyan dhïŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariɛda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk abuc tiɛɛl acie kuat. Yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk abuc cäŋ rany nyak acï man caal ke ŋic cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin ë kuël pan dun. Tiamda piɛth aya nyïïn looi ya kɔc nyan ë duk abuc cïn. Nyan wunda yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk abuc cäŋ rany nyak acï man caal ke ŋic cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin ë kuël pan dun. Tiamda piɛth aya nyïïn looi ya kɔc nyan ë duk abuc cïn mala. Nyan dï cär ka daap ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adït yï dhiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöi ke yï pial. Nyan dï cär ka daap ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adït yï dhiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöi ke yï pial. Plawa cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyan abï tïŋ wan ciëër yen, yen mïth ke meet abï cam dut, yen ŋa cam thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈r rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde, nyan dɛn la. Plawa cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyan abï tïŋ wan ciëër yen, yen mïth ke meet abï cam dut, yen ŋa cam thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈r rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde, nyan dɛn la dudu. Maŋar aya thiëëk nyaar lik lukɔ̈ɔ̈r, nyan dhïŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariɛda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk abuc tiɛɛl acie kuat. Atɔŋ aya thiëëk nyaar lik lukɔ̈ɔ̈r, nyan dhïŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariɛda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk abuc tiɛɛl acie kuat. Nyaar lik lukɔ̈ɔ̈r, nyan dhïŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariɛda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk abuc tiɛɛl acie kuat. Nyan wunda yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk abuc cäŋ rany nyak acï man caal ke ŋic cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin ë kuël pan dun. Tiamda piɛth aya nyïïn looi ya kɔc nyan ë duk abuc cïn. Nyan wunda yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk abuc cäŋ rany nyak acï man caal ke ŋic cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin ë kuël pan dun. Cam da piɛth aye nyïïr looi ye kɔc nyan aduk ë ke cïn malɔŋ. Nyan dï ciɛr ka daap ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï dhiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë lɛn nɔm ke lɛn kuɔi ke yï pial. Nyan dï ciɛr ka daap ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï dhiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë lɛn nɔm ke lɛn kuɔi ke yï pial. Flower cie biɔŋ awel kinde aŋic guɔm. Nyanda ku tïŋ wan ciëu yen, ee mïth ke meet abï cam dut, yen ke caŋ thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u athɛɛr ke ril piɔ̈u. Nyandɛn cie kɔc rur, nyan ë löŋ ke cï thiin ke piɔ̈nde, nyandɛn la. Flower cie biɔŋ awel kinde aŋic guɔm. Nyanda ku tïŋ wan ciëu yen, ee mïth ke meet abï cam dut, yen ke caŋ thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u athɛɛr ke ril piɔ̈u. Nyandɛn cie kɔc rur, nyan ë löŋ ke cï thiin ke piɔ̈nde, nyandɛn la dudu. Yen ke kë tɔ̈ kënë. Yen rin ciëŋ. Ɛn cɔl Rebecca Gɔŋ Ayuen. Ɛn Yecu Kërtho ya gam ke du luɛŋdiɛ̈. Ɛn raan liep lɔ̈ŋ thok. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït paan nhial ku piny. Yïn man cï nhial ciaak ku piny ku baar ku käŋ kedhie ka ye tɔ̈ në ke yiic. Yïn cuk leec Nhialic kɔc piɔ̈u arëët Yakoba de rɛm. Ë luɔi ca juëër wɔɔk yïn Nhialic de paan nhial. Ayï wɔ ye leec Bɛ̈nydït ë gïl jɔŋdït. Yen Bɛ̈nydït ye culku në wɔ yiic, në män cï wɔ mat ëtën yïn Yakoba de rɛm, ka cɔɔl wɔ yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, acïn jam yïn Yakoba de rɛm. Yen män cï wɔ wɔ nhïïm määr ëtën yïn Nhialic de paan nhial, acɔɔl wɔ yïn, ba bɛ̈n wɔ yiic, ba bɛ̈n mïth yiic, ba bɛ̈n paan cɔl Kadina, ba bɛ̈n ya akutnɔm yiic yïn Nhialic de paan nhial. Na nɛŋ luɔi buk looi, ka buk gɔl ë yï, ku buk thöl ë yïn, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Cuk leec raandït ka ke Nhialic. Chief guest, guest of honor, patron of the day, invited guest, kɔc Karatina, abun, mïth ke thukul. Ba yak muɔ̈th rin ke Karatina. Amin. Karatina, Karatina, wek kɔc ëbɛ̈n, wek kamaan kuɔ. Wok, wok nɔŋ leadership. Leadership tɔ̈u tënë. The leadership ëbën aca muɔ̈th rin Mai Majur Cuɔl keek. Kɔc kï kedhie, kek ka nɔŋ kë yïk looi, akɔɔr bï lɔ thukulic. Ee pɛɛi ŋuan ë kën. Ku yen ke ruɔ̈n, yen ke dhaman, yen ke leadership den, yen ke kan piny ku kuany. Yen ke ke cöl ë week. Mïth aa dhuk thukulic aa jiëm ë keek. Mïth aa ŋic luui, mïth ë köl wäär cie wok kɔn jam aa mïth la ɣeec. Mïth ke por ke ŋoot wei. Abï ke recognize baden ku lueel ë keek. Performance yï ke looi. Paan ke paan ë thukul, Nhialic, ku ka kɛn piɛth yï ke looi tënë. Wek cak leec, ëköölë, lɛ̈i rem mïth bɛ̈n mïth leec, ëkööl jiëm ë kɔc ke muk paan, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan jam tënë cɔl Bul Duɔ̈ɔ̈r Kueer. Cuk leec. Cak muɔ̈th, kɔc ke Nhialic rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak muɔ̈th kamaan, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Bï këthiin de mïthkuɔ, looi ke kërë mïthkuɔ jiëm keek, bäk bɛ̈n ke wek kɔc ruääi wook, wo mit piɔ̈ɔ̈th. Community, yïn ca muɔ̈th ëbën, rin ke Nhialic. Yen ke tɛ̈nde kënë. Aya lueel athada, akën guɔ bɛ̈n. Aya lueel ake raan bï nyuɔɔth kɔn guiir, Yen ka ya goi kë cïk na dek bɛ kɔ̈k bɛ bei. Ka ya lueel adhäda kën bɛ̈n. Na cï wɔ guɔ cɔɔl, kë ka cï rac. Tiŋ dït ë kat tïnë, alë bï kënë bɛ lueel, bï cärau. Bï lueel kë wën cï kë na dek, man wën cïn ye lueel ayen ke kë mɛ̈ɛ̈t wën. Ke ka miɛt piɔ̈u arëët ënɔŋ wook, rin ke Nhialic. Ee yen, yen ke tɛ̈nde. Kë bï wok, cï wo nïïm määt tënë, ee yen këde mïth. Ee ke mïthkuɔ. Buku bɛ̈n a jam kek ye thaar. Ke ɣɛn, ɛn cï idara, ye kënë looi thaar thok ëbën, aca leec rin ke Nhialic. Aca leec kɔc cï tëë wään thɛɛr, ku jël a raan lui man ë cɔl Majur Cuɔl, aca leec arëët, ë miɛt piɔ̈u. An buku mïthkuɔ, buk ke ya cɔɔl, cï ke bɛ̈n ë thukul yic, ku buku jam keek. Ee këde miɛt piɔ̈u arëët. Meth, ku dhiëëth en, ku cï tɔ̈ ë kɔc yiic, ku ler roŋde tök, ye roŋde läi, wala ye roŋde diɛɛr, ka cie jam, ke ka cï piëëc jam arëp jam. Adë ka cï jam. Këriëëc ëbën ee kë ye piööc. Yen ke yen ye ŋic. Yen ka kën a jɔ meth dhiëëth ku jɔn ë muk. Ku jam kɔc alë, të yen thaa cen pɛ̈i adiäk ke ke liec. Ana ye pɛ̈i ŋuan, ku cɔl en rin ke ka piŋ aya ku liec. Yen ke piëër ë jam kën. Në ye kööl, ku cuk mïthkuɔ bɛ cɔɔl, ke ka mïth wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Ayoku ŋic man adë ke yen, yen ke piëër ë mïthkuɔ, bï ke lɔ tueŋ apiɛth, yen ke ke ye cɔl keek. Wan, dhaman ke bɛ̈n ke kakë, ku bɔ̈ dhaman ke kakë. Wan, ye wo tɔ̈u, ke wo tɔ̈u bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic wan thɛɛr ye dhamandan wan paan ë Jiëëŋ. Wo ke kënë looi. Na ye thaa cï wuɔ̈r jɔ lɔ, cï kë jɔn kur bï ke ɣet. An wo ke lɔ mac, wan cï tonyda gaŋ, go ya lɔ mac tonyde bä pïïr ku tonyda juɔ̈ŋ. Ke na ye thaa bï lɔ wur, ye mɛnh moc kua ye mɛnh nya. Ke yïn ye wuu cɔɔl. Ku bɔ̈ ku nyuuc yïn ye löŋ. Ku bɔ̈ moo, ku nyuuc ë lɔŋ. Ku jɔkï yï yɔ̈ɔ̈k, mɛnhda, yïn kï ke lɔ wur. Ku wut, abï lɔ nɛŋ yï pɛ̈i ke rɛu, ku bï rɔt looi. Mɛn dï ŋic rɔt aŋuai apiɛth, lɔ tëë toot apiɛth. Ruɔ̈n ë rɔt cɔ lɔ maar, ba kuöc lɔ cieŋ, ku bï lɔ thiɔ̈ɔ̈r en miäk ëmɛnh ë ke tɔ̈i, acï rɔt kuöc aŋuai, ke ka cä bɛ̈n rac aya. Ɣɛn ke ya kääc tënë ya cɔl Ajɔ̈ɔ̈r Deŋ, an kë rin cï lueel wën, ku ka bak a lueel. Ɛn cie mat, min ɣɔn piëëc kɔc ë mäth, an kën tääu kɔn tääu ya thok. Na ɣɔn agal lɔ wur ke anɔŋ run ke dhoŋuan, ke lueel wäär dak, ku lueel raan dɛ̈, ku lueel lɔ tök, ke rɛɛc cï tuɔ̈n ë gam cï man an ë pɛ̈n ë baai ëtï. Yïn cï mäth. Tau anɔŋ guɔ̈u anyuɔɔn, ë kɔc la rac gup. Wɔ cï be piëëc mäth, agut cï ba la paandï, ya kën bɛ mäth. Ku ka rac, rin ke Bɛ̈nydït. Wään jɔn ë tau bɛ̈n pɔ̈l, ë kɔc wään jɔn ë bɛ̈n pɔ̈l ë dhamandan de Kërëthäno, an kën kɔn tääu ya thok. Akën a lueel en ëmën ɛn ka pïïr kën adë ka ɣok kaan. Adë ya cï pïïr lëu. Kënë, raan aa ye jam. Bï jam wuu ku moo, ku jɔ lɔ. Na miäk wu kɔɔr bä määt në kɛn man dhɛ bï lɔ thel wei than kɔc ka röt thel. Ke yïn tak ke wään cï wuu lueel, ku ke cï moo lueel. Ke yïn mac rot apiɛth. Ë kënë, yen ë ka ye lëu wek ë ye kööl ë we mïth. Kë yen ë we jam ë ye kööl, ë bï raan bï rɔt ŋiëc mac. Na ŋiëc rɔt mac yïn meth, ba kërac cï looi ë rindun yic, ke yïn nïm bï lɔ tueŋdu abï piath, ee pïïrdu. De kööl dɛ̈t ŋa ye lɛ̈k yïn, yïn raan? Aman ë we mïth, ke ye lɛ̈k week, amïr apiɔ̈u arëët, ku ka mïr kɔc dït kɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Ku kë yen wo miɛt piɔ̈ɔ̈th, mïth kɔ̈k aa rɛ̈ɛ̈r ë bɛ̈i yiic ëmën, ke ke cïn nïïm röör rɛ̈ɛ̈r ë keek. Alë bï ke rëër ke riëëc ke kuɔt, ku alë bï ke rëër ke riëëc ë ke cï dït. We mïth, ke ye bɛ lɛ̈k wek, ë lɔ tueŋdun, bï raan aa raan ë kööndë. Ku acï kɔc yiic cï lɔ tueŋ, në ŋic kɔc mukthul, acäkë ke tïŋ. Të cï ke yen, aka jiëëm keek, yen ka cï ke bɛ̈n, ya mukthul. Yïn të piɛthdu aye dääk yïn meth, të kuc yïn rɔt mac, ke ka dääk. Ku na ŋic rɔt mac, ke yïn jɔ la miäk ya köölkë. Raan ë cɔl Majur Cuɔl cï wɔ cɔɔl ë ye kööl, aca lec. Amac week ëmɛn ka biöök week, ë we biöök paan ë cɔŋ Kartina. Ku ka cïn ariɔp, cïn kë yïn yen. Ë Nhialic ŋa be riɔp paan nhial. Amɛn ë we mïth. Ca lɛ̈k week, ka yak röt ŋiɛc mac. Yak röt ŋiɛc mac, ye raan cï kërë be riɔ̈ɔ̈k cie looi. Ku ye raan ye kööndë, ye ŋic man adë ke kööndë, abï bɛ̈n ke këpiɛth të nɔŋ yïn. An cï dhaman jam, an bï kɔ̈ɔ̈c, ku këdï ca yök ya lɔ, ke ɣɛn an bï kɔ̈ɔ̈c acïn, ɣɛn an ë cɔl Mary Ajɔɔr Deŋ. An gam Yecu ke ye dulɔ̈ŋdït, ka rin jëk ke kakë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jëk. Amin. Yïn cuk leec. Amin. An cï kamaan kuɔn cï guëër ɣän wääc, aca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, an ca bun mɔ̈ɔ̈th, ye abäny ke Karatina cï kɔc ca guiir në ye köölë, ku raan ëbën, baai ëbën cï bɛ̈n, we ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït la jik. Amin. Rin cë. An ye cɔl Martha Aduriak, ke ka ye rin cë. An abun Karatina tën, ku ɛn an ciëŋ ë Nairobi. Ku an bɔ̈ wën cï kamaan wën bɔ̈. Buŋ bï wɔ wɔ nïïm ciëët ëman, aa bɔ̈ ke rou. Ee diɛɛr ke David, ku ja Korintho. Bï ke tueŋ buk kɔn kueen, ee diɛɛr ke David. Ee dit 133. Të nɔŋ raan ŋïn tɔ̈ kenë yen be tïŋ. Ee dit 133, diɛɛr ke David cök 1. Ku cök 1 abï wɔ kɔ̈ɔ̈c thïn. Yen ajam. Alueel, ŋämkë piɛth dï, ku mit dï, të ye mɛ̈ɛ̈th cieŋ në mät, aba nyaai piny. Ŋämkë piɛth dï, ku mit dï, të ye mɛ̈ɛ̈th cieŋ në mät. Ee buŋ tueŋ. Buŋ de rou, ee Korintho tueŋ, Korintho tueŋ de 1, Korintho 1. Wɔ bï kuɛ̈n gɔl në cök 10, ku kɛ̈c wɔ thïn ee cök 1 aya. Abuku kueen, yen ye mɛɛn, we läŋ keek, wɛ̈t amäthkiɛ̈, në rin ke Bɛ̈nydïïtda Yecu Kërtho, bäkï ya jam në wɛ̈t tök, ku cïn kë ye we puɔ̈u yiic, ku bäkï ya mat apiɛth në täŋ tök, ku në löŋ tök adhuɔ̈k piny. Yen ee mɛɛn, we läŋ keek, wɛ̈t amäthkiɛ̈, në rin ke Bɛ̈nydïïtda Yecu Kërtho, bäkï ya jam në wɛ̈t tök, ku cïn kë ye we puɔ̈u yiic, ku bäkï ya mat apiɛth në täŋ tök, ku në löŋ tök. Kë cï Baibol da lueel acuku piŋ, ku ba lɔ thïn, ba geer yic amääth, kë jiɛɛm en ee ke ye cɔl mät ke kedhie. Ee ke ye cɔl mät, yen ka jiɛɛm en. Ku mät aya yök yen ka cï wɔ mään nïïm në ye man. Aya yök wɔ cï mat në tök. Ku ɣän ke jiël wɔ keek aa wääc. Ba raan rɔt jɔt ë Nairobi, ee raan kɔɔr ku bɛ̈n mat, yen kɔc ke Karatina. Kënë yen ka can Baibol ë kuany, bï ya ke ye cɔl mät, yen buku piŋ. Ku ye cɔl mät ënë, na cï kɔc mät, ku wɔ cï lëu ku tɔ̈ tëtök në ye köölë. Kë cï wɔ mään nïïm, wɔ kɔc Karatina, ee cieŋ. Ee cieŋ ë ka cï bäny jam ku lueel ke mïthkuɔn kë, acï lɔ thukul yiic ku wɔ kën mat keek. Cie cieŋ piɛth. Ee cieŋ piɛth. Na tɔ̈ ya cieŋ kënë ke yen ka thɔ̈n week, ku yen ka thɔ̈n baai, ëbɛ̈n raan cï guiir ëtënë, kë cï cɔk aa raan ë Karatina Nairobi, ka ye piny ë Nakuru, aye ɣän tɔ̈ wɔ ke thïn ëbɛ̈n, ku kɔc bï aa nɛn cieŋ. cieŋ de mat. Aca kaŋ mɛnh moor, ku ciɛŋ de cieŋ ke we cï mät. Ya, ëmën ɣɛn ku yuöör paan ë cɔl Nairobi, ku ayuk raan töŋ ë kanitha, ka ca lëu ba yök ë tɔ̈ baai paan cieŋ. Aya yök ë tɔ̈ ku nɔm yic, an tɔ̈ wɔ ŋɛɛn, ku an tɔ̈ wɔ ŋɛɛn, ku ke kɔc ke aa thok ke juöör ëbën, ka rɛ̈ɛ̈r ëtök. Ba këdï ya nhiaar arëët, ayan piɔ̈u la yum, ku yen ka kuany ɛn ë buŋ kënë. Amathia, në rin ke Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, bäk ya jam në wɛ̈t tök, ku cïn kë we puɔ̈k yiic, ee kë cït kë tueŋ awën ka cï dhuɔ̈k piny. Ku ka jam mat ë wɛ̈t tök, ku cie wɛ̈t rac ayadäŋ. Acï lueel tënë, ku cïn kë we puɔ̈k yiic, ku bäk ya mat apiɛth në täŋ tök. Ee bï kɔc jam mat ë këpiɛth kë cie kërac, because anɔŋ män däŋ de kërac ee tɔ̈. Män de kërac kë lëu bï wëi nyaai ee tɔ̈ tënɔŋ wɔɔk. Wɔ ye kɔc ke Nhialic, ku ka nɔŋ kɔc ye looi. Lakin kë cï lɛ̈k wɔɔk ëtënë wɛ̈t ë Nhialic, ee buk ya mat ë këpiɛth, cï man ye këpiɛth cï wɔ mat nïïm në ye köölë. Yen ke kë ba lueel, kë acï bï ɣet arëët. Ke wɛ̈t de Nhialic abï kɔ̈ɔ̈c, ku wɛ̈tdiɛ̈, kë cie aa këdiɛ̈, because an bï cïn can an ba jam en. Bï ja an kɔc ke Rathmin aca ke thɔn, ka luɛl ë mɔ̈k ke wecin thïn, në ye cieŋ piɛth. Acï duɔ̈ɔ̈r ë col acï lueel në dïtic, ku ka ca piŋ apiɛth. Këdï anɔŋ meaning arëët. Acie diäär cath thïn, na cɔk tik yök ë lik paande thïn wakɔ̈u, acïn të rɛɛc cï la cath, en ke kë kɔɔr bï këdï lueel. Lakin në ɣän kɔ̈k, kë diäär aa la cath kuɛɛr wën cï piɛth. Ku ë dindan cïn wɔ piɔ̈ɔ̈ny, ka cïn wɔ mäth thïn wɔ dhiɛɛk, ku cä kun atɔ̈ thïn, ku ŋak atɔ̈ thïn. Cɔkku tɔ̈ tëde, bï aa yöök kɔc ëbɛ̈n, wɛ̈t tï ë yic, yen ke kë lëu ba thɔ̈n week. Diäär tɔ̈ Karatina, ku röör tɔ̈ Karatina. Tiŋ mɛnhkui, aye tiŋ cï nyankui. Acie thiëc rin ye yï cɔŋ ŋa? Ku en ka ye Karatina piath. Pa we mïth ke thukul, lakën thukul yic, ku lɔ gär ka piɛth, ku päl ke täŋ rac në thukul yic. Ayen ke kɔc cou bï kɔc cieŋ thukul, ku ka kɔc mɔ̈ɔ̈r nyïïn ë dhamandä, can acï thukul tuɔ̈ny, ke ka lëu bï kɔc mɔ̈ɔ̈r nyïïn. Na yök kërac cï tak, kï nyaai rot në ye täŋ yic, ye tak ye këpiɛth. Na yök kërac cï tak, kï jäny kɔc, na cï rɔt lëu, kï miɛt rɔt wei thïn. Yen ke kë lëu ba lueel, ku ɣɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Raan cɔl Debek Duɔt Yak, yïn yok welcome, bï lɛ̈k tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Guest of honor, Doctor Sunday De John, ku jɔl chief guest, our brother Akec, Akec Bul Kɔŋɔr, Abur, invited guest, kɔc ke Karatina wedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin kun, rin pïïr kuɔn Karatina. Ɣɛn acï bï jam arëët, because raan suppose bï jam arëët ëköölë, aa kɔc karou, ee chief guest, ku jɔl a guest of honor. Ke ka kɔc bï jam ëköölë arëët, lakin wok ëbën, abï raan wɛ̈t thïn cï ke jal lueel. Kë ban jam thïn, ë kë cɔl power. Ku ka cie power ë kɔc kɔ̈k. Acie riɛl ë kuɔc jam. Ë wɛ̈t cɔl riɛl ba ka ŋic. Na ba ka ŋic, ke wɛ̈t tök ŋic kɔc aŋic käŋ. Kɔɔr bïn ka ŋic. Na ba ka ŋic, ke yic aye cä ɣɔɔr. Yic yen ke kueer ye wën tëëk, bïk lɔ yïnɔm, ku bïn ke raan dɛ̈t, bïn ke raan dɛ̈t bɛ yen riɛl thaa dɛ̈t. Na cï yic ku cï ɣɔɔr, Ke nyïïr rɛ̈ɛ̈r abac, whether ba raan bäär, wala ba ciëŋ, wala dït yï guɔ̈p size, ku kɛn yïnydu ca ɣɔ̈ɔ̈r, ke yïn cï lëu ba käŋ ŋic. Wɛ̈të alëu ba lueel, lëu ba lɛ̈k raan lɔ thukul yic ëköölë. Kërë reu ë wɛ̈t cɔl friendship, määth. Mɛnh thukul acï piɛth bï määth kënë raan cï raan thukul. Määth ë wën raan thukul. And especially, apiɛth ba määth wën raan ŋic subject cï ŋic, ke yïn mɛnh thukul, ke yïn bï ka ŋic. Because ŋic kan, cï raan ŋic nɔm en. Raan ka ŋic ë raan ye kɔɔr, yen ke raan ŋic kan, ku yen ke ka ŋic. Acïn kuan dɛ̈t ŋic kan tök. Wɛ̈t ë wɛ̈t rou, wɛ̈t ë diäk. Na ba ka ŋic, ke yïn cɔl rɔt apiɛth wën kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ba cieŋ apiɛth. Because ŋic kan acie thukul ëtök. Agut cï na tɔ̈ baai, ku ye mɛnh thukul ku ca nin arëët, because energy tɔ̈ kenë yïn alëu bï thök, ku nɔn nin arëët. Na lɔ nin, ku tɔ̈ wën raan, whether ye mamadu, ye wänmuuth, ye raan ruääi kenë yïn, ku ca nin, ku cï päc ke thaar bï nin, ë thaar bïn ka ŋic, yïn cï lëu ba käŋ bɛ ŋic. So, ye ka yïn nɛŋ relationship wën kɔc, ago na lɔ nin ke yï bï puɔ̈ɔ̈c, ago la yöu wën ë wuthath raan ŋic käŋ, bï lɛ̈k wɛ̈t bï lɔ tɔ̈u yïnɔm në ye thaarë. Wɛ̈t yen de thök. Wek kɔc lɔ thukul yic, an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n nɔŋ week. Wɛ̈t ye ba lɛ̈k guardian ku jɔl a parent. Kë tueŋ, some of us, wo kɔc tɔ̈ tënë, wo ke lui learn the hard way. Wo ke lui learn, ke märkuɔ cï tɔ̈u, wärkuɔ cï tɔ̈u, wo lui learn wo pɛ̈i. But apiɛth, apiɛth. Na luelku këdë, ke yïn raan kɔɔr ba kë ŋic ye deet ye piɛth. We parent, ku jɔl a guardian, ku raan tɔ̈u kenë mɛnh kënë. Mɛnh thukul, ka lëu bï ke maan, alëu bï ke juëc, ka lëu bï ke kɔɔr, alëu bï ke juëc. Wɛ̈t tök ba lɛ̈k yïn, kë cɔl thök, because kë cɔl celebration acï piɛth bï celebration bï looi göl. Celebration apiɛth bï looi thök. So na la meth ku le thök paandu, ke yïn buk celebrated. We will celebrate you. Amen. Kɔc buk mak arëët wɛ̈t rɛ̈ wɛ̈t thïn. Because ke an kën luel akï, piny nɔm ë tik en kën ŋɔ̈m ë. Obama, ku tɔ̈u moc cin thïn, ke tɛ̈dɛ dï kɛn bɛ̈n nhial apiɛth. Pam ke. But because atik ka bï nhial, yen Barack Obama. Aŋic kawaja, yen ke raan töŋ ŋic kawaja kan. Although Obama nɛŋ ka juëc kɛn cak nhiaar. One of them acï Gaddafi nɔ̈k. Ku acä kɔɔr bï Gaddafi bï nɔ̈k. We cak lec we kɔc Karatina, unity dun apiɛth. Raan cɔl Majur Cuɔl kën leadership de, jɔl a kɔc Karatina kedhie, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wok wek kɔckun, an dï dac lɔ̈ŋ wën week, but because an ca engage some other issues, ka ke community an muthul, that's why ŋa kën an bɛ bɛ̈n tɔ̈ within. Wën aŋoot ke tɔ̈ wën week, acïn problem. Anytime an ŋoot ke bɔ̈, an aŋoot ke bɔ̈. Nhialic kenë week, we cak leec. We mïth ke thukul, raan cɔl Doctor Sunday. Doctor Sunday ë raan ë wëi, He's a doctor of medicine and surgery, two degrees in one. Ku yen ke chief guest of today, guest of honor ëköölë. Cï raan bï cie Doctor Sunday wei, we mïth ke thukul. Atɔ̈, gak atɔ̈. Yak maŋ de wek kɔc gɛ̈r. Ë thukul duɔ̈n cɔl Brooklyn kënë, wala cɔl Brooklyn. Acï one of the student, acï lɔ Harvard University, ku ka kuen cï cɔl raan tɔ̈ Harvard University. I don't know ye when, ye 2017, wala ye 20, të can kuen, dhaman can kuen. Këlë, Nhialic abï tök kenë week. Mïth dhïc ka yek ŋiëë piŋ apiɛth thoŋ thiëëc cï ke ŋiëë maŋ arëët. Yïn cï welcome Santo Agɔk. Kɔc dït ë kanitha, ke cï guëër aköölë. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ë Karatina ke tɔ̈ tɛ̈n. Shabab, ku jɔl a mïth. Aman ke cï bɛ̈n raan wääc piny de Nairobi, ku ka ya ke muɔ̈th rin ë Karatina. Rin cän ë cɔl Santo Agɔk Mayen. An acie jadid piny de Karatina. I was a student here. Na tiɛ̈n ke wä maath Duni Dau, ku jɔl a yïk Jacob Macɔn Adom, ku jɔl a yïk raan ë cɔl Col Mabior, student here at Kirathaini Boys High School. Dhaman jäl ɛn tɛ̈n, an ajël atɔ̈ form 3, first semester or first term. Ku jɔl a Nairobi, ba high school ba jɔ thöl Nairobi. But kënë jɔ ya Nairobi, kënë jɔ ya Karatina rather, was that I finished my primary school in South Sudan. Na ye ban dhaman thɔ̈k ɛn ku bɛ̈ɛ̈i ka wïc ba nyuc, go në lueel gal anɔŋ kë ye cɔl equation. So our principal tried to follow up with the Kenya National Examination Council, acan ba nyuc, go ë riɛl apɛi. So go my parents ku jɔl a guardian go ke lueel gal apath ba bɛ̈n Nairobi, ku bï this issue bï bɛ̈n follow closely. Na lar Nairobi, an cï bɛ̈n la thök thukul ë cɔl Saint Patrick's Boys High School, acan bɛ̈n la thök thïn. But I always feel like Karatina is my first home, who gave me the first knowledge when I came to Kenya. Kë tueŋ awël, pan thiɔ̈k ke cɔl Karatina a part of Nyeri. Ku nɔŋ kɔc awën ke ŋic history very well, ku cï wämäth, and the chairman Majur acï lueel at the University of Nairobi, I think not less than 3 weeks ago. Raan ë cɔl Doctor John Garang Mabior, ë ustaz pan ë cɔl Nyeri tɛ̈n. He trains here not only to be a teacher, but he was also trained by Kenyan to be a leader. Të ka jɛ në tiɔm ë jakal ku tiɛŋ shabab thii ke tɔ̈ tɛ̈n ke mïth abun, ku jɔl a shabab awën ke tɔ̈ jamɛt. John Garang aya tïŋ wei yic tɛ̈n aköölë. Acan ba ya the next John Garang of our country, or ba ya next Salva Kiir of our country, you only need three things to excel. Kë tueŋ awël en gör kë ye man thukul, ë kë cɔl discipline. You need to respect people. Ku acie wuthath ke pɛc, ku acie mïth bï këden awën en gör bï dhil yök. Të gɛm wek aa käl wek mïth ke tɔ̈ Karatina, tɔ̈ in high school wala tɔ̈ in primary school. Ku luel gal in bï gum, because mamadu atɔ̈ in a situation that you don't want. Then I can promise you that you will excel. Kane ke ke rou. The last component that make you succeed in life, ë kë cɔl integrity. Say the truth all the time. Kë cɔl yic ba ya lueel thaa thok ëbɛ̈n. Ee Bible lueel gal lueel yic ku bï lɔ nhom. Kë cɔl yic ba ya lueel në dhaman thok ëbɛ̈n. Ee pal guɔ piny, ku ee muɔc athɛɛk, ku ee ni riëëu in the society. Na gör acan ba ya raan awën nɔŋ future, wala raan awën wïc ba la tueŋ, be a man of a very high integrity. Kan in the last component. Ke wël cä ba ke looi ke cie kec ku ba thiɔ̈k thok. Bɛ̈ny Majur, ku jɔl a kɔc ku ke cït mat kek yï, an cï puɔ̈u miɛt aköölë. Mïth Karatina, when I left this place, getting 400 mark is not easy. It takes a lot of hard work. It takes a lot of discipline to score 400 mark. Na nɔŋ nyankui wala wa muun awën 400 mark yök, That should be the very person that should inspire you to do better in life. Because ye cɔl inspiration acie raan ŋuɛ̈ɛ̈n, acïn ye inspired. Even raan thiin awën, even someone who is your age mate, ku nɔŋ kë pɛth awën looi, you should get inspired as well. So kan ë kën awën tɔ̈, mïth ke tɔ̈ Karatina tɛ̈n, aye ŋiɛc luui, kulu ma dhaman. Na lɔ̈k pan cï Nairobi at the moment, I can give you a few examples. Mïth ke jäl Karatina tɛ̈n, and they are doing extremely well. If you go to University of Nairobi, which is the premier institution of this country, yïn yök mïth Karatina thïn, I'm one of them. Raan ë cɔl Lual Mayen, tek lak ba ŋic, Lual Mayen Adit is from Karatina. Akir Deng Ajang, who is our leader, good Doctor Emmanuel Sunday de John, who is the chief guest. Ën ë bänyda, ë nyan Karatina tɛ̈n. So what I want to tell you in few words is that Karatina arɛ̈ɛ̈r ke paan thiin awën, you know, athiekic ka cït Israel. Junubin, wek alë bäk nik tɛ̈n. Lakin kɔc tɔ̈ tɛ̈n, just cïmën Israel anɔŋ a very small population. Lakin ariel wɛ̈t en ë piŋ piny nɔm bɛ̈n, en ë tëde Junubin ke tɔ̈ Karatina. So, kë ban wël cä jäl thiɔ̈k, wa mäth Majur. I don't think bï naŋ occasion that bï rɔt bɛ looi bï wok dac bɛ bɛ̈n thïn any time. It is me and my team that will do that. Kë bï wok ke looi abï kur, lakin I think abï luɔi bï lëu. Wok abuk ke yiɛk 40,000 Kenya shilling. Bï wek lon, bï wek lɔk looi by the time you meet. Majur Chol, bï ca leec apɛi lon puɔth cak looi. Shukran. Chairman of Greater Yirol, në dak rin peny Mabior, ënë ya wïc bï bɛ̈n, bï kɔc bï muɔ̈ɔ̈th, na nɔŋ ka thiin bï bɛ̈n kɔ̈k. Amen. Nin cïn acuɔt thok. Wël kë abä cuɔt dï, program de tueŋ. The guests invited, mana kuɛk cï kuɛɛr, ku jɔl a mïth school, wek aca muɔ̈ɔ̈th. Wok acï wël akërööc, wëlkï aba ke wɛl tɔŋ mïth school. Kuɛn bï jam jɔ kɔc thïn. We mïth school. Kita thïn kï occasion kan abï lueel. Occasion kan abï lueel. Na lueel we, ke suppose ba we yï päl piny apuɔth, bäk piny wël bï ke lɛ̈k we tɛ̈n. Because ke wël ka, yïn yï ke muk nïm apuɔth. Ka ke cï school gɔ̈t. Na mat kï nɔm, ka kueer aba wuɔ̈c yic. Wël aa juëc arëët, lakin alëŋ kë cɔl SWOT analysis. Ënë kë ca luɔi extract ku ba luɔi extract tɔŋ wek we mïth school. So, SWOT analysis tɔŋ we mïth school anyiɛckë. It is an abbreviation of kë cɔl strength, weaknesses, opportunities, and the threats you have as a student. Kan aba luɔi breakdown tɔŋ wek ku bäk dɛ̈t jɔ. After the strengths you have as a student and as a pupil, what are your strengths? Ku ba ke lɛ̈k wek, ba ke muk nïm apuɔth. One of the strengths you have is self-discipline. Lëk yïn guɔ̈p athɛɛr, ku nyic yïn kë looi në school yic, that is your greatest strength as a student. Tɛ̈ tɔ̈ thïn aya, lëk kë cɔl communication skills. Ku nyic yïn how to express yourself when you're a lazy student. Kënë diäk, opportunities. What are your opportunities as a student? Opportunities for our teachers, Doctor Wek. These are your opportunities as a student. Të leŋ en kë nuan yïn, you go on to the teacher, ku thiëëc, kan ë looi këdï, ku kan ë looi këdï. One of the biggest challenges the college states, what are your threats as a student? This is where you should pay attention now, because kan ë kë buk school du right. The threats you have as a student, drug abuse, ku jɔl alcohol. Mau, ku jɔl a drugs ë ke cam kë. Bad peer, the bad friends you have at school. One of my brothers said here, your company defines who you are. Të yïn cath ke kɔc ë math sijara, ë lazim ba math sijara. Të yïn cath ke kɔc ë gɔ̈t, it is a must that you are going to also have to study, because there is no way bï raan kuën tɛ̈n. Ke, Wël juëc arëët abï ke lueel kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n. Ɣɛn abï kɔc tɛ̈n, wek kɔc Karatina, wek aca dhuɔ̈k alɛɛc for this great opportunity cï wok luɔi invite ku buk bɛ̈n, buk ajuɛɛr puɔth cak looi tɛ̈n, buk bɛ̈n luɔi witness. Wël ca bï kɔc tɛ̈n, ku wek aca dhuɔ̈k alɛɛc. Ku cie yïn, ke dï kën ke kueer, dï kën ke dee. Acï lueel wën, ku ca kɔn lueel ëkööl wään, bɛ mïthkuɔn ë Karatina, ake student, ake Kenyatta University, ku University of Nairobi. Ku kɔc wïc ke scholarship, ku ka yök through commitment ë Karatina. Kënë acan ë leec. Na la bɛ̈n ke wei baai, ke ban jam thïn, aa käŋ ke diäk. Ke tueŋ education, man ë cɔl wek, wek mïth ëköölë. Kë lë ba lɛ̈k wek lɔŋ thukul, këriëëc ëbën ë ya guɔ̈m, acïn ke yök ë koor. Paan ë cɔl Karatina ya tïŋ alir arëët, especially cï man tɔ̈ wo thïnë. Ku nɔŋ kɔc wei jäl thaa 5 wakɔ̈u, ku kɔc jäl thaa 6, ku kɔc nin ë wei yic boarding yic. Kënë acie easy. Ku acän ba ya raan ë thaa dɛ, ee ke ba ya believe in yourself that in the future, your family, ku your country, ku your community. Kë lë ba lɛ̈k wek tɛ̈n, yak röt commit, ku yak röt gam. Acïn ë yök ke cï ril. Këriëëc ëbën ë yök ke rilic. Luɔ̈k röt commit, ku cak gäär ca luny we bei, wek aa future South Sudan. Na la bɛ̈n ke we diäär, ke kuɛn ye meth kuen, bï meth abï tiam ë ya critic. Acän bï meth ala leŋ nhial thaade, ke cɔl leŋ through you. Acïn raan tiam ke cïn cök raan. Aya ŋuï lueel, ku lueel Nhialic cɔl aɣör, cɔl ye këdu ku bɛ̈n bɛ ye këdiɛ̈. Cän aye ŋic lɔ thïn, akɔɔr energy nɔŋ Nhialic, bï Nhialic bï ca yiën nɔŋ riɛl ben ɣöt dhoŋ. Lakin energy cen thou dɔm ama weŋ, abëc abɔ̈ bei. Kë lë ba lɛ̈k we diäär, cak energy ca dɔm nɔŋ mïth. Na yak nyin tiit mïth, meth bï a lɔ thukul yic, ke pïïrde piɛth, ke ka lɔ thukul lëu. Bɛ̈n bei thukul yic miäk, abï a energy family ëbën, abï wɔ kony ëbën. Tuition. Na ye mïth bɛ̈n bei thukul yic, at least 2 week, ke bäk ya cɔɔl mïth ke dhöl bɛ̈r, ku lɔ ŋɛk ŋic, man mïth juëc ke Karatina tënë atɔ̈ university dï. So bï ŋɛk ŋic bï ya la nyuc yen meth, cï raan bɛ̈n dhaman thiin cïn bɛ̈n. Kënë luɔi ke organize, ku alë bïn wek aa kony, cï wek kɔc cɔɔl. Thank you. An cɔl Bol Main Manyuɔn. Ee, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. An bï tök ba kɔn lueel, ku ba jäl lɔ, an kɔm dhian cï dhaman cäp jɔt rëët, yes. So na ca ya thuk, ke yïn yï jäl yadë, can go fursa de lɔ̈k yï yadë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, dun ë tiŋ raan, dun ë bï yɔ̈ɔ̈k, ku luel yïn bï mai löŋ, ku wïn ye mɛnh thukul, kënë acïn rɔt lëu. Wɛ̈t diɛ̈ ke wɛ̈t ba jäl kɔn thaan yadë. Yen kë wɔ bï jäl abɛ̈n kë cïn acɔl yic. Ke yen paan Karatina ca tïŋ tënë. Ɛn jɔk bɛ̈n pandan. Aka diɛt cä kɛn ke gur. Diɛt cä kɛn ke gur, a diɛt thii. Dït tök diɛt ë cak. Diɛt ë nyarac ama nɔŋ wën ba dek miɔɔr. Ë ma yek yäk tïŋ kɔr ba rac röör kuan ë piɛth röör. Diɛt ë nyarac ama nɔŋ wën ba cam ë thaawut. Kuem thok, kuem thok. Diɛt ë nyarac ama nɔŋ wën ba tɔ̈n abac abac. Kuem thok, diɛt ë nyarac ama nɔŋ wën ba dek miɔɔr guɔ. Ka ke keek aa diɛt kuɔ raan cɔl Obote. So na yak piŋ aa diɛt kuɔ aka. Yen anɔŋ raan ca yɔ̈ɔ̈k ku lueel yen an jam wiɛ̈t yen ca nɔŋ paan Eldoret. Go wiɛ̈t yen paan Karatina lueel wiɛ̈t paan Karatina ca jam yɔ̈ɔ̈k kööl. Aa kuɔc dïïtë. Aluel wɔɔk en në wiir kek paan Karatina, go wɔ thɔɔr cä kumär, go ake nom cï wɔ thɔɔr kumär, miäk du lok pac, go pac wɔ cie pïïr la. Yen wiir aca ja yöök kööl paan Karatina. Aa yïn ye raan tɔ Loboni, akuɔc anɔŋ kɔc tɔ Loboni kï nyuɔɔth cï nhial tɔ yï Loboni. Kɔc Loboni ka kuc. Anɔŋ nyɔŋ ye kɔc cam paan Loboni, acie kɔc bɛ cam ënë. Ë nyɔŋ rac. Këriëëc bɛ̈n cï kɔc dhɔl ɣɔn kɔn tɔ̈ door yic. Kë ye nyɔk looi aye nyɔk yen kë cï këdu kuɛɛr nɔm tënë ka ye laar akɔ̈u. Bï la kɔ̈ɔ̈r. Nyɔk dɛn nɔn ë cie bɛ luya. Acɔ ten ba laar akɔ̈l. Ee ka lɔ rït diɛl ë thɔ̈l athiëu. Ee këric kɔc thɔ̈l ë dhaman dɛn atɔ̈u wä, ke thöl, anyic kɔc tɔ̈ lɔ bɔ̈ cam bɛ juëc ke, ee nyɔk dït yï nyin lɔ. Lɔ raan le bɛ̈n bɔ̈ ku yök tïŋ raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r, tëde rëër rëër thïn. Lök paan raan dɛ̈ lök lök. Lɔ rɔt tiɛɛl ala ku thiëër raan dɛ̈ jɔ rëër thïn tɛ̈ɛ̈n, jɔ rëër ala ku thiëër raan dɛ̈. Aɣɔn ke moc baai bɔ̈. Bï ku cïth ala ku thiëëc ku tiiŋ wën ë tik cök. Go wën ë tik thiëc kara, adäu rac ë yïn cä dɔm cök ë? Go tik lueel ka cie ɛn, go lueel ke ɣok ɛn cï jɔt peen. Nhialic paannhial kën wek kɔ̈u paan Karatina, God bless you. The guest of honor, chief guest, all invited guests, the family of Karatina, good evening. Alueel wek ca ke muɔ̈th wek kɔc ë Karatina. My name is Kuneng Madol Kuneng. Rin ciɛɛn ee cɔl Kuneng Madol Kuneng. I'm the current chairperson of Pakch University. I'm the chairperson of Pan African University. Alueel yen ke bɛ̈ny Pan Africa University. Akɔr bäk maŋ. I'm also current chairperson elect last week as the deputy chairperson of Unity State. Alueel de yen week wään cï lɔ, yen ke ye tɔ̈ ke deputy chairperson, Unity State. Thank you so much for warm welcome. I'm grateful to be here. Wek aca ke leec në cɔɔl cï wek a cɔɔl, ku ɛn amit piɔ̈u në tääu ban tɔ̈ kënë wek. I have a great friends, great brother, and great sisters who are from this place, Karatina. Alueel yen anɔŋ mɛ̈thkiɛ̈n juëc apɛi, nyïïr akäckiɛ̈, ku wät amɛ̈thkiɛ̈. Dudau, my brother, who is the current chairperson of Kenyatta University, is a great person to me and to the community of Unity State and also to this community. Alueel Dudau ye mɛn ba ë thɛn ë mäthdiɛ̈, ku yen Dudau atɔ̈ yen ë bɛ̈ny Kenyatta University. So, ɛn ë piɔ̈u atɔ̈ kënë yen piny Karatina. I'm also happy that as a community, as a family, you grow up a little child and then now a grown up, who is the leader of UN, Aker Deng. Yen pinyduɔ̈n Karatina kaman anɔŋ mɛnh cï bɛ̈n nhial thïn, ku ni tɔ̈ ye bɛ̈nyda ye cɔl Aker atɔ̈ kaman. I'm proud of you as a community because you are raising up these wonderful children. Yen kɔc ril yiic cït ka tɔ̈ kënë wek aa kɔc ë community duɔ̈n kënë, aa wek kɔc Karatina kek aa cɔk kek abuɔt piɛth cït kënë. I know I'm one of you. Aya gam kë ya raan duɔ̈n. Since I'm elected as a deputy chairperson of Unity State, we will work together as a family, as a South Sudanese. Yen kɔc Junubin ëbɛ̈n, na cak a deputy chairperson Unity State, yen an bï luui kënë wek ya Junubi cï mɛn duɔ̈n. Last, because of our time, I would like to say, mothers, fathers, anyone who is supporting a child to go to school, please let us support all our kids, our brothers, our cousins. Let us support them and encourage them to continue with the education. Aluel mɛrkiɛ̈, ku jiɛn ke awärkiɛ̈ ëbɛ̈n, na yok mɛnh thukul, na yok luɔi support bï lɔ thukul yic, please, kï looi ku këya, aŋot buk piɛth ëbɛ̈n, buk tïŋ aköl ciɛɛŋ. And also, as men, support your wives and your kids. Ku röör kaman aya yak diäär kuɔn, aya ke kuɔny kɔ̈u. Because without that, they will not encourage these kids to go to school. Support them, and also mothers, support your husband. Support the kids together. Ku we diäär aya yak röör kuɔn ya ke kuɔny. Thank you so much. I'm humbled to be with you and be the first time, but not the last time. I'll be with you all the time. Thank you. May God bless you. All guests, the protocols observed. Good evening. Luɔi wek ca ke muɔ̈th, wek mïth thii tɔ̈ piny tɛ̈n akɔr bäk biɛt. I'm very much humbled to be welcomed here by South Sudan community. Acï piɔ̈u miɛt kë cï Junubin kë cï kek a cɔl ku tɔ̈ kënë week ya kal. I feel that I'm part of you, you are brothers. An rɔt yök ya raan duɔ̈n. And I'm not alone. I have a few teachers that I'd like them to just come and wave. An kuɛn cï tɔ̈ atök kaman, an atɔ̈ kënë teachers cath kënë yen, kek cïk abɔ̈, bä kek tïŋ. Because because we take South Sudan function as a very serious function because you are our supporters. Aluel kënë Junubin ayeku lööm ke ye kë wën very serious apɛi, can wek aa wo kuɔny ë thaa thok ëbɛ̈n. I would just like to mention their name very fast. Aluel ke cɔk abï rinken lueel. Good evening, I'm Gasoki Johnson, the teacher, Dima Kalili. Aluel aye cɔl Gasoki Johnson, yen ë teacher. Good evening, I'm Mr. Jero from Dima Kanini. Good evening, I'm Mr. Wamai from Dima Kanini. Kën kaka ca ke piŋ, rin acie röt geer thoŋ Jiëŋ, malec. Thank you very much. Continue supporting us. Dima Kanini is a good place. We always love you, we support you, and feel welcome to visit us anytime that you wish. Asanteni sana and God bless. Aluel wek, wek acuk ke leec, tak kën wok tak ke luɔi. DJ. Jamiaro, Jamiaro, na, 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 na. Aduta, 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 aduta. Inja nhiar, inja nhiar, inja nhiar, mama. Na cɔk ɛn bɔ̈, na cɔk ɛn bɔ̈, na cɔk ɛn bɔ̈, yeda. Inja kɔn bɔ̈, mama. Na cɔk ɛn bɔ̈, na cɔk ɛn bɔ̈, na cɔk ɛn bɔ̈. Inja kɔn bɔ̈, mama. Bam, bam. Dem boy, bam bam, give me your bam bam, bam bam. Will you go buy subscribe? Bam bam. Imba wek, imba kan, imba kan, imba kan, imba kan, bam bam. Bam bam, give me your bam bam. Will you go buy subscribe? Imba wek, imba kan, imba kan, imba kan, imba kan, bam bam, bam bam. Bam bam, give me your bam bam. Johnny, give me your bam bam. Johnny, give me your bam bam. Bam bam, give me your bam bam. When you go buy subscribe. Imba wek, imba ŋuan, imba kac, imba ŋuan, nyan ë bac wël ya bam bam. Bam bam, give me your bam bam. When you go buy subscribe. Imba wek, imba ŋuan, imba kac, imba ŋuan, nyan ë bac wël ya bam bam. Bam bam, nyan ë bac yo gong gong ke bire. Yong yong yo ni tung wen kamire. Ni tung wen kamire. Ɛn ë mujrim kuan ë dictator boy. Ɛn ë lover boy, kuan ë dictator boy. Lakini wɛn wa bɛn luk kï dhɔŋ kɔ̈th, luk kï dhɔŋ kɔ̈th, luk kï dhɔŋ kɔ̈th, luk kï dhɔŋ kɔ̈th, luk kï dhɔŋ kɔ̈th. Bam bam, give me your bam bam. When you go and subscribe. Arëër wurut ya, ya diäär lɔ bɛ̈n Ayual Mathɔn. Dït ë cïn ë wïc kuɛth ke rɔt an ba biɛɛc ke leŋ yeth. Raan ë mabil de wïc rɔt bï Mariar. Yar piɛth ë luɛl walen ke bän wa, yar jök ë thiëc jë kuan mat. Paŋ ë diɛɛr piny ayï ken ku ka bɛ̈n a, an cï rɔt dï ken, acïn Jiëëŋ dɛ yic anhiaar, abï röör wut cam bol ë dït ku gɔ̈ɔ̈rë, yar riëëu röt bä thɛɛk ke Jiëëŋ. Mɛnh ye ŋiɛc cil ku bä cieŋ paandï ke ya riëëu thïn, wärɔu, dɔm diɛɛr ka thar adöl ku wai gäl ye yɔu. Ɣɛn awun ajä ka wä kën aŋamar ku buk naŋ akun nɔm jiëëm röt. Tiŋ bäny ajam, ɣok nyuc piny kuany ka jaŋ atim ke nim, ëman acol mayiën, na ë Ruth Makuɔl, man tut akeny arɔk, yen man Makuën Amakër. Yar ë gen apɛc, ku man Mayɔm ku Makur Aŋai, ku Akuɔt Deŋ Tök, man Tök ke Kikuyu, Malawi, man ke cɔl Karatina. Piny ayï ken ku ka beŋ akuɛn cï rɔt ë ger, acïŋ Jiëŋ da yic anhiaar. Am bï rɔt rut cam bol ë dis ku guɔ̈ɔ̈ri, ya riu rot ka thɛɛk ke Jiëŋ. Mɛnh ye ŋiɛc cin ku ba dhiɔp acïŋ paandï ke ya riu thïn ku rou. Tɔŋ diɛ ka thar adol bu wa piny ayï ken ku ka beŋ akuɛn cï rɔt ë ger, acïŋ Jiëŋ da yic anhiaar. Am bï rɔt rut cam bol ë dis ku guɔ̈ɔ̈ri, ya riu rot ka thɛɛk ke Jiëŋ. Mɛnh ye ŋiɛc cin ku ba dhiɔp acïŋ paandï ke ya riu thïn ku rou. Tɔŋ diɛ ka thar adol bu wa piny ayï ken ku ka beŋ akuɛn cï rɔt ë ger, acïŋ Jiëŋ da yic anhiaar. Am bï rɔt rut cam bol ë dis ku guɔ̈ɔ̈ri, ya riu rot ka thɛɛk ke Jiëŋ. Mɛnh ye ŋiɛc cin ku ba dhiɔp acïŋ paandï ke ya riu thïn ku rou. Tɔŋ diɛ ka thar adol bu wa gäl ye yɔu. Ɣɛn awun ajä ka wä bï naŋ amar ku buk naŋ akun nɔm jiëëm rut. Tiŋ bäny ajam, ɣok nyuc piny kuany ka jaŋ atem ke nïm, ëman acol manyiɛn, na ë Ruth Makuɔl, man tut akeny arɔk, en man Makuën Makër. Yar ë gen apɛc, ku man Mayɔl ku Makur, wadun mac, tiŋ piɛth lɔ dip man bɛ̈ɛ̈r, wagan ë kuir, bï ragun manon, man adïn ë Gɛrɛŋ Col, walier ë Deŋ, man ë Pagɛɛr gut Agɔk, Akur Aruan ë Deŋ, man Anon ë Deŋ, ku man Alaŋ ë Yual ë Jɔk, Acol Madiŋ, Pajɔɔr ë Parɛŋ, man Aleu ë kɔc miëth ë diɛɛr, akën cïn ë mat diäär ŋic käŋ. Ambol ë dï adhuëŋ, can cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun ë bäny Majur Cuɔl, ku Meri dït Adac, ku ŋa tëm ë Deŋ Jɔŋ, en ë Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn, ku Rebeka Gɔŋ Ayuel, Akuɔl Deŋ Tök, man aka mac löŋ karou thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, alɛi bäny Majur Cuɔl, bɛ̈nydït an Junubin, pan Bantu ke Kikuyu, Alewi, man aka cɔl Karatina, acie pan en diɔ̈ɔ̈u thëi, Ambol ë dï adhuëŋ, can cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun ë bäny Majur Cuɔl, ku Meri dït Adac, ku ŋa tëm ë Deŋ Jɔŋ, en ë Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn, ku Rebeka Gɔŋ Ayuel, Akuɔl Deŋ Tök, man aka mac löŋ karou thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, alɛi bäny Majur Cuɔl, bɛ̈nydït an Junubin, pan Bantu ke Kikuyu, Alewi, man aka cɔl Karatina, acie pan en diɔ̈ɔ̈u. Cïn kë piɛth cï riëëp raan aŋic riëëu cieŋ pande. Tiŋ bäny nyan adhuɛŋ thiëk yic arɛɛk ë ye kuïn baai. Adie cieŋ piny riëëu cï humble queen, cï humble ladies kɔc cieŋ baai ke nɔŋ athɛɛr. Cïn kë piɛth cï riëëp raan aŋic riëëu cieŋ pande. Tiŋ bäny nyan adhuɛŋ thiëk yic arɛɛk ë ye kuïn baai. Adie cieŋ piny riëëu cï humble queen, cï humble ladies kɔc cieŋ baai ke nɔŋ athɛɛr. Cïn kë piɛth cï riëëp rɔɔr aŋic riëëu ku cieŋ pande. Bïk bäny nyan adhuɛ̈ŋ thiëk yic arëët ye Queen baai. Adie cieŋ piny riëëc ye humble queen, cï humble ladies kɔc cieŋ baai ke nɔŋ athɛɛr, yɛn këda. Man cï piny a piny math, du math du ca riääk yïn yak jam ka leer we tueŋ, kɔk math ca ye ciɛɛlic, bï ya man yen kɔc ril ye cï nyin ke riääk thɛɛr kɔ̈k, yak math juëër bï naŋ aköl de dhiɔp we, jaŋ piɛth awär ruai wën kën ŋiëët tueet liep. Humble lady, adhuëŋ nyan cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun bäny Majur Cuɔl ku Mary dït Adac, Abuŋ Atëm Deŋ Jɔŋ, ën Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn ku Rebecca Gɔŋ Ayuel, Makuɔl Deŋ Tök, Managa Mac Löŋ Karou, thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, Alɛi bäny Majur Cuɔl, Bɛ̈nydït an Junubin pan Bantu ke Kikuyu, Alewi, Managa cɔl Karatina, acie panden diɔ̈ɔ̈u thëi, Humble lady, adhuëŋ nyan cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun bäny Majur Cuɔl ku Mary dït Adac, Abuŋ Atëm Deŋ Jɔŋ, ën Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn ku Rebecca Gɔŋ Ayuel, Makuɔl Deŋ Tök, Managa Mac Löŋ Karou, thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, Alɛi bäny Majur Cuɔl, Bɛ̈nydït an Junubin pan Bantu ke Kikuyu, Alewi, Managa cɔl Karatina, acie panden diɔ̈ɔ̈u thëi. Yak rut dït ba rin jɔ tër dhuëëŋ, ba rin jɔ tïï luɔi piɛth. Dhuëëŋ piɛth, humble ladies a piny baai, ai dhuëëŋ lɔc nyïïr tuny dït ariar bï. Dhuëëŋ cï flower nyan piɛth duŋ akut. Yak rut dït ba rin jɔ tër dhuëëŋ, ba rin jɔ tïï luɔi piɛth. Dhuëëŋ piɛth, humble ladies a piny baai, ai dhuëëŋ lɔc nyïïr tuny dït ariar bï. Dhuëëŋ cï flower nyan piɛth duŋ akut. Yak rut dït ba rin jɔ tër dhuëëŋ, ba rin jɔ tïï luɔi piɛth. Dhuëëŋ piɛth, humble ladies a piny baai, ai dhuëëŋ lɔc nyïïr tuny dït ariar bï. Dhuëëŋ cï flower nyan piɛth duŋ akut. Ku mïth ku man mïth, dhuëëŋ tik duɔn arɔc adhom pïï, doi amath pïïr acïn ë yemen. Wa humble, we ca kek lor arëët. Sunday de John, man yen guest speaker. We cuk kek lor, abun kua. Ya kɔc ke thukul kedhie ku kɔc ke Karatina. Nhialic kënë wek. Ɛn cï bï gääu. Introduction da cï Bul duɔ̈ɔ̈r cï lueel wën. Yen kɔc ke Karatina, group in mum Majur Cuɔl, ye köölë, ke bänyden atɛ̈ɛ̈u ke piny, bï ke tääu piny. Na bï ke bänyden tääu piny, ke wo ye community, ke keek aa yok ke luɔi piɛth cï looi, ayuku yiɛ̈n ë wërëëk. Ŋiɛc lui arëët, keek anɔŋ run ke rou, ke lui Karatina. Keek we cuk keek leec arëët, we cuk keek loor luɔi piɛth cak looi në ke rou. Kë bï we ye ŋic, kë buku nyuɔɔth ke example, ku ke nɔŋ one of the student cï nyiɛc tem wäär. Ku yen acï community group den Majur. Keek acïk bɛ̈n nyiɛc looi wäär, ke mɛnh akuën ëmën ke community yen kueen en. So aye wo keek appreciate arëët keek group Majur. So wɛ̈t amath kɔc tɔ̈u bara, ku kɔc kɔ̈k tɔ̈ në Junub, keek aa bɛ̈n cuɔi, ku acä akuma rɔt Majur acïk bɛ̈n piŋ thok, keek acï 1 year cïk bɛ̈n cuar piny ëbɛ̈n. So kën ke luɔi dït arëët. Aye wo keek nhiaar, cän buk keek leec në ke wërëëk thii tɔ̈u. So yen aca yïn a cɔɔl kï bär, ba këdäŋdu bɛ̈n lööm. So yen aba gɔn chairman, Majur Cuɔl, yïn bï bɛ̈n tueŋ. Kɔc ke akuma de Majur kedhie, ku ye raan tɔ̈ ciëën tëtï ke tɔ̈ tëthiɔ̈k, ku tääu ke tëthiɔ̈k. Raan dɛ̈t bï bɛ̈n ëmënë, ee Deŋ Gak, bɛ̈n ë cɔl Riääk, Riäŋ Deŋ Gak. Raan bï bɛ̈n ëmënë, ee Kɔt Arop, bï bɛ̈n. You are in one group. Ke raan bɛ̈n ëmɛn, raan cɔl Ayïk Gäräŋ Bul, yen Ayïk ke ya raan tök. Dɔm wënë, dɔm later. Dɔm later, dɔm later. Majur Chol, sorry. Majur Chol, yïn ca piŋ ke cï looi theater. Yïn cï kënë duɔ̈n luɔi rɔt. Ye cɔl Majur ca puɔl. Ba bɛ̈n ëmën nyuc ke mïth moor. Can go ba ke tïŋ bï ya lɔ thukul yic, ku bï kiɛt yïn. Kënë acïn raan ye looi, ba luɔi ba nyääŋ piny Juba, ku ba rɔt ëmën nyin bï tïc mïth baai. Aca piŋ acï Majur cï looi. Ke yïn Majur, shukran. Yen ke ye looi kan kën. Majur aya cï bɛ yɔt thïn, akëc bɛ rëër baai, bï mïth jäl a jat thukul yic, ku bï wën nin. Acï rɔt ja bɛ tääu piny, aku lueel an, masulia kënë aba mat Junubin tɔ̈ Karatina. Kan na kal ë cuk nyuc tɛ̈n looi community. Kan ë këdu yïn Majur. Të len bɛ̈n nɔŋ diäär Karatina, ku diäär tɔ̈ Kenya ëbɛ̈n, ke diäär Junubin. Wek aa nyic kë luɔikë. Can alueel wek anyic kë luɔikë, ke wek a tïŋ aye piath ke läŋ ë tïŋ ë tään pande. Amin. Wek aa cï bɛ̈n looi cï la cak cak. You know, wo Junubin wa nhiar Kombo. Të jɔ wo lɔ thai amaret cök peni cï tui Nairobi. Të cïn copy du lɔ yök, ke jɔ tek ku nyic Kombo tɔ̈. Ku nyic aya landu cï lɔɔk. Ku nyic böŋdu cï dhiëth. Ëtï, kak aye diäär ke looi, ku acie diäär cuk ke thiaak, a diäär nɔŋ yï ke Diktor Sunday kan kën. Tiŋde aa kak aa ke looi. Ku wek diäär Junub, wek aa nyic kë bï wek pan ë cɔl Kenya. Yen ë ke wek yɔt tënë cɔk raan puɔ̈u riääk, ke këdu tääu yï kɔ̈u, ke ku jɔ yï lec looi bï ɣɛɛr ëbɛ̈n. Can guɔ̈p bï meth, bï thök thukul, ku le baai naŋ kë looi. Acï comedian lueel ni an, yakë bɛ jäl. You know, ku cï ɣɔ̈k baai nɛn, cï tui, ɣɔ̈k aye mac, ke cï kɛɛr gɔl thok këlä, ee cɔl aniap thok, ke cï thiääk yï kënë. Anyic röt, lakin taman dɔ̈ɔ̈r röt ke nhïïm yup. Ku ya gɛ̈k nyin töŋ, töŋ ke nyin ke looi ma ke bä puɔth riääk. Yok ke thök, lok ke baai, go ke lɔ luui. Junub kï riääk. The more we keep saying, Junub cï riääk, ka bï ja riääk. Yok ke thök, lok baai. Unless bä naŋ kë looi cï kënë Majur Chol. Ɛn ë man thukul wek mïthii. Ya lele kɔc yïn dhial cath ka. Ya lɛ̈k yïn nyuɔ̈th akuëër. Can ku kɔc cath pïïr, aka kɔc yï nyuɔɔth, yïn raan rac, ku yïn raan puɔth. Abɛ̈ɛ̈i ka jɔ kɔc yök, yï gäi dït yï Santo, kɔc juëc röt. Ca kam bɛ̈n, ya nyin päl piny, ke ke ya yök aa kɔc puɔth arëët. Ka jɔ bɛ dhuk lɔ̈ŋ, ku jɔ lel yïn Nhialic, yïn cï leec. Ku we mïth yakë lɔ̈ŋ, rɛ̈ɛ̈r kulic, ke lɔ̈ŋ an cän ye naŋ classmate, cie dek bäu, cie cam tɔɔk, cie nin apɛi, raan aa kɔc ku lueel lok buk lɔ kuet. Yen ë kë luɛɛl, ku ɛn ë cï puɔ̈u miɛt, cak a cɔɔl, ɛn ë mony Bahr el Ghazal. Në mony Bahr el Ghazal, nɔŋ PSC de dɛn tɔ̈ yok looi ɣël ë cul. Ke ɛn nɔŋ Bahr el Ghazal ciëk tɔ̈ tɛ̈n. Yï wek ya wek kɔc ya ku lɔ̈ŋ tui. Ka part of us. Ke ɛn wek acä muɔ̈ɔ̈th, wek Bahr el Ghazal tɔ̈ tɛ̈n. Wek MCs, cak a cɔɔl bä bɛ̈n. Wek Karatina, wek abï bäny, aba ke dhil. Masalam. Raan bï bɛ̈n man ee raan entertainment, yen ka bɔ̈, Col Majur. Raan ë cɔl Col Majur Kueer Nhial, ë cɔl Mik Mik Adhiɔk Petro, Macol Nyuŋuɛm ka wär nya. Apiŋ raan ë cɔl wän. Thë wän cï thou kɔc, cï thou cak ku cak guak, guak cï bɛ, guak, guak ke wɛk. Apiŋ raan ë cɔl wän, juŋ yär thïn kɔc, ma kak tuŋ ë beren ma wär miɔ̈c. Yï ku safar kuc kan cie kuɛth, yï rac kök, ku an rac kök. Athöŋ yen ke ŋuur, athöŋ yen ke ŋuur, aye piny piny yen, ba cɔl cï nim thöŋ cï kɔc ke wël, kɔc ca wël, ku ŋuën thïn cä ya dï ŋɔ̈r kuën. Promotion, Chol Doctor Promotion. Chup, chup, chup. DJ Mari, Chol Bale Wanyok. Jɔŋdït Lajik. Mɛn cï kɔc guiir aca kek leec, rinkiɛn cɔl Yɔm Deŋ Aruɛi. Ɛn ee nɛɛp de bɛ̈ny de diäär, ku ɛn an cï bɛ̈n nyin ë diäär yiic. Kë ka ban jam thïn wek kɔc kuan jam ma, so wek MC akɔɔr ba yiën dhaman ba jam. Piny acï cuɔl kuan bï jam. So kë ban ke jam thïn wek kɔc kuan wek bɛ̈n ku luel Majur yïn cuk leec, yïn mïth ŋiɛc piɔ̈ɔ̈ny Majur yïn cuk leec. Ku riny aye puɔ̈c. Ku paan alir arëët ku wok aake puɔ̈c wɔ diäär thiɔ̈k ciɛn cï raan jam diäär wek lui. Wok aya lueel acïn ku parak diäär ɣɔn cï mïth lɛɛr panyundu. Wo thoŋ keek, na yï rɛ̈ɛ̈r paan cï rɛ̈ɛ̈r monydu, kï yï cï tɔ̈ rou dï? Wok wɔ tɔ̈ rou kï wo mam de diäär ɣɔn cï la panyundu. Ku kë mɛɛm wok ee këdï ke mïth rɛ̈ɛ̈r tïn ëŋa cɔl raan ca rɛ̈ɛ̈r kï cï rɛ̈ɛ̈r paan tɔ̈ monydu thïn. Cï rin diäär dït ba rɛ̈ɛ̈r monydu baai. Ku kënë ku cï rɔt looi ke yen ka ye wek tïŋ da diäär thii ya kɔɔr bï ke ya leec bï ke ya wɛɛr piɔ̈ɔ̈th. Ë mïth ŋiëc lui thukul ë ye ka yen presentation ai wɛɛr piɔ̈ɔ̈th. Aluel pan cɔl Deŋ Ajaŋ ɣɔn ë raan la tɔ̈ thok yiic da cie cam mɛnh ke la kuën ë dït. Thukul yic, ke ye ŋic wën ye yïn yïn ë loan, akɔɔr ba dhuɔ̈k yïn with interest. Akɔɔr ba dhuɔ̈k yïn with interest. Na cï kuɛn liu, tafadhali ka luel acï thukul bɛ liu adhuk baai. Kën acie tëde kɔc cï gaa liu. Pamkë. Kɔc kɔ̈k aa lui wär kek aa lui walɛn kek aɣeer, kɔc kɔ̈k aa lui walɛn kek Sudan, raan ee wëu looi wëu ril yic dur. Bien ke mïth tääu thukul ë buk wïc mɛth kek bï ya cam ku rɛc thukul. Yɔŋ ma bɛ looi thukul bɛ rɛɛc. Tïŋ kuɛɛrdun pei ke yïn raan yï gur baai nɔm piny wɔ kɔɔr bɛ̈n nhial. Ku nyin tɔ̈ wïn thïn akɔɔr bï raan de tääu thïn raan bï baai lɛɛr tueŋ. Ke baai pïïr thɔn nhial. Okay. Ke nyin tɔ̈ wïn thïn kuën yïn ku cï thukul acä ke cuɔɔth with interest. Ɛn abï la dhuk baŋ ë diäär thii. Kë ka ba lɛ̈k wo, kë ka ba lɛ̈k wek, wek diäär thii, agut cï ɛn ya wo tɔ̈ rökï. Ku na cï yïn mɛnh nyan paandu, mɛnh wën paandu, mɛnh ŋa, ku rëër kenë yïn, ke ye tïŋ cï mɛnhdu. Na cïn ë kɛ̈ɛ̈k wo mony baai, ku cï cɔk kɛ̈ɛ̈k wo monydu, neŋ kɔc ka yï rëër baai, cï dït töny dït ca liu. Ye töny atɔ̈ baai, na cɔk cïn kë tuic tïŋ en, ke thal abï. Acïn raan ë ŋuɛɛt ke cï kë piɔl cam. Ku yen abï ke mïth tɔ̈u yïn, bï ke ke gäär liu. Na yïn tiŋ në kë ye tɔ̈u, ku ye nɔm jam kul tuny, ku ye tuny tɔ̈u, ke yïn tiŋ yïn ka cï diäär ɣɔn tɔ̈u, ka akuma ye ke luel akɔ̈u cual. Ku ka ya ŋɔɔth wo diäk ë karatina wo cïn tiŋ bï yɔ̈ɔ̈k aya miäk. Piny nɔm ë kë rɔt bɛ gɛɛr thaade, ku mïth ë rɛ̈ɛ̈r yïn abï dït miäk abï bɛ la nɛ̈k ɣän ken. Ku yïn, yïn bï bɛ ya raan cï dhiɔm miäk, yïn bï gɔ̈ɔ̈r, bï yïn bɛ nhial ë kɔc kor, ku na ca kɔc tɔ̈ kenë yïn ŋiëc bɛ nhial, ke yïn raan kënë, yïn cï kääu tɔ̈ɔ̈u. Yen ke kë ka ba lɛ̈k wek, wek diäär thii, duku ye dak, duku nïïm ë dɔm. Yoku käŋ looi na cï na kë cï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u ë kööl ke tai, ku looi bï mïth ke bɛ̈n nhial, na cï wun mɛt baai, ku liu wël ënë baai, ke yïn ke wun, ku yïn ke man, ku yïn ke wël ënë. So, karatina ë paan cï leec wën wɔ, wɔ cï ke leec, wɔ cie cath thii. So, wɔ diäär thii, jɔku mɔ̈ɔ̈th thïn ya, duku ben këde riɔ̈ɔ̈k yic. So, wek märkuɔ, wek ca kek leec arëët, na cï anɛ̈ŋ kë thiin, yak tïŋ ke rɔt wuɔ̈c, ke kɔc aa ke lier. Ka yï yom talata apuɔl bï wek wok aa jiɛɛm, yak luel buk kɔc aa yöŋ ŋöic. Yak kɔc jiɛɛm, na nɛ̈ŋ kë thiin, yak tïŋ kɔc aa ke duɔ̈n mät, kɔc aa ke duɔ̈n mät. So, bɛ̈nyda Majur Cuɔl aba welcome. Kë yen lui wɔ thïn ye run kë yic bï na accountability. Ku accountability yen acï naŋ kɔc cï wɔ kɔc ye thaar, ba kë ca looi, ba nyuɔ̈th kɔc. Wɔ, ku wɔ tïŋ wan cal Majur Cuɔl acïn kë cuk looi piny, ka kɔɔr bën, ayok ka nyuɔ̈th kɔc. Agut cï man le wɔ piny acï raan ëbën acï tïŋ. Wek, wek ca kek lec, na cä nɔŋ raan ca riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u kek aa kek jam ke adï ca lec. Our invited guest. Oh, our invited guest, patron of the day, chief guest, guest of honor, all protocol. Wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th. You know, ku wek Karatina, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët. Ɛn ke raan ë cɔl Majur Cuɔɔc. Ɛn mɛn baai tënë. Ɛn bɔ̈, ɛn bï Karatina, ɛn ku ke akuur arëët. Ku ɛn cï bɛ dhiɔp, ku mɛn ka nɛn kɔc kɔ̈k jam kek ɛn ë Jiëëŋ. You know, ku ɣɔn bä ɛn, ɛn bɔ̈ ku ya wun ke cieŋ apiɛth. Raan ë leer ɛn school yic, acie raan ë community. Ee raan ë Twi, ɛn cie mɔny Twi. Na ɣɔn cä lɛɛr school yic, ee raan ë cɔl Kuec Nyiël Atem. I don't know, aŋic kɔc bï Karatina tën. You know, na ɣɔn da acïn thoŋ ŋiɛc. Kiswahili ŋiɛc, ke këdan ë Turkana. But that be from the refugee camp to Karatina. That was in 2004. Area school ë cɔl Ragati, ka ku them anɔm. Wa week dïït. Week dïït acie week de Bajamara. So from there, ɛn cï lui catch up, man jam ɛn wen, ɛn holder of two bachelors. We do know we Karatina. So, we mi, Diktor atɔ̈u. Na cï lel ke lɔ riɛl ke thiëëc ke, ka raan diktor ye looi dï, kɔth ɛn kɔ̈k aya diktor. Kɔth londa ye wïïr wo nɔ̈ baai tënë, ë buk kɔc tɔ̈ Junub, buk ke lal, buk ke lɔ treat, buk ke la cuk. So na ye mɛɛn ë piɔ̈u, bï nɛŋ kë piɛth ba looi, diktor akï. La yen yïn ë dï, ku ye pac thaa dï, ku ye thɛɛk ë dï nɔ̈k keni. Ba ŋic diktor ye raan tɔ̈ wadï. Abï lɛ yï, you know. So, ɛn cï bɔ̈ bɛ bɛ̈n jam. Na ba jɔ jam, ke bï jɔ jam ëkööldä. Ɛn cï kɔ̈r ba jam, but jam ë kɔc miit, luel ba luel kënë, luel kënë. Kë yen kaar ba looi aa lɛɛc. You know, wek kɔc dït yen ciëën ke Karatina. Nhialic kënë wek, Nhialic abï we muk. Ka we bï diktor piööcë keek, abakë, abï we treat, ka bï we luɔi ke piɛth. We diäär ke wɛ̈t ë mäthkië. Mɛn ë humble ladies, ku kɔc ë humble ladies. Aya luel kë kor wek kën nin ë bäny. Kakun, aca ke sacrifice, bäk ke bäny, bäk ke luɔi. Pamkë. Aba bei, ku luɛl ɛn Majur ɛn kɔɔr kënë, ka yïn ë. A luɛl ɛn kɔɔr alip baai nɔm, kɛn yïn alip ke dït, Nhialic kënë week. Wɛ̈t ë mäthkië yen ke elders ke community, kɔc dït ke community. Acïn wun cïn kɔc ke cök käc. Karatina yen kɔc ke cök käc, kuɛn muk wërë ke kɔckë. Aba ka appreciate, acie ke elders ke community acie nin. Ayuɔ̈p ke wɔ gɔ̈k luɛl kën aca riir, lazim bï ke piŋ, ku lazim bï ke bɛ̈n ënɔŋ ɛn. Nhialic kënë week. Ku mïth aka cie mɛn ke lɔ thukul yiic. Ala thukul cien a cɔɔl thïn. Ɛn cie la yɔ̈ɔ̈k luel mɛnhdu ë math baŋ. Ɛn cie yɔ̈ɔ̈k mɛnhdu ë cuɛ̈ɛ̈r. Ɛn cie yɔ̈ɔ̈k mɛnhdu ë kënë looi. Wek mïth we ril yic arëët, wek ka piɛth aya ke looi thukul yic. Acïn case ë baŋ yic yen wo kɔn cɔɔl. Acïn case ë cuëër, kɔc jur alë guɔ̈p cuëër, wek cie cuëër, wek kɔc piɛth, mɔ̈kkë piny. Apiŋ thoŋ Jiëëŋ. Acie piŋ thoŋ Jiëëŋ, thoŋ Jiëëŋ piŋ. So Nhialic ke week, na lak dhuk thukul yic miäk date 9, kënë wään aa looi week. Adhuk miäk thukul yic, ke ye raan ye kë cït kënë ye tak. Kɔc kuɔ acï röt gam, bïk kënë bïk looi, ku bïk yï jam. Ye ke tak kakë, ku kakë, ke ka ye ke gɔ̈ɔ̈r ke composition. Ba ya lueel ënë raan ë cɔl doctor acï bɛ̈n nɔn, ŋɛɛŋ acï bɛ̈n nɔn. Ke kakë, ke ka yen ke yen mak. Ku ke ka ye wok nïm ciët, bï nɛn kiɛk gɔ̈ɔ̈r ke composition. Acie wun dun ë ba ya cɔl ke gäär yï mama, o, kuïn ye mama thaal yï kɔ̈k kɔ̈k, no. Ba ke kakë yï lɔɔr awën diëër, ba ke ya gɔ̈ɔ̈r. Yen aa looi wok kënë. Yen wɔ cï ke cuɔl, duɔ̈ɔ̈r col, ba ku päl awäc, acie ba de diɔ̈ɔ̈r daai thëëi, bï ya kööl, kë gut daai thëëi. Kë tueŋ ba kɔŋ lueel, we cak leec, we kɔc cï luui, ku we kɔc bɛ liep luui. So, mïth thukul, jam kɔc dït kuɔ, wɛ̈t tök abac. Kë ye kɔc dït kuɔ dɔc lɛ̈k wook, le mɛnhdiɛ̈ kuënë ba ya doctor, kuënë ba ya president. Cak mïth kuɔ ca kuany careers ken. Ŋɛn leŋ kë lëu luɔi, ajɔ meth ayɔ̈ɔ̈k ba ya doctor, ku yen acï lëu cï kënë, ala yen nɔm kuën virus. Amiäk le wïïk le mɛnh ke nɔm bleed. So kënë yak mïth kuɔ ca kuany careers ken, ku yak mïth deet, ye kënë bï meth lëu luɔi. Agut fanan ba yak ke diaar dɛ̈t ë kueen thukul. Thank you so much. Number two, kɔc mïth aa jam, acï meth ku cï diël löny amääth. Kë cï looi ke rip arëët. Ɣɔn ana form 1, go bɛ̈n ke number 37, A plain. Kɔ̈k ke jɔ thiëc number kam. Go la number 37. Wën nɔŋ ye. Ai, wën nɔŋ ye, kën thiëc yöŋ ca gɔ̈ɔ̈r. Go lueel, ai, kun abï nɔ̈k, ɛn nyandiɛ̈. So, an cï bɛ, I feel discouraged. Kën bɛ thiëc yöŋ ca looi, ca tim or ca wïïk. So, pop number one, cie ma buk ya number one ë thukul yic. But acï mɛnh dhuk ŋic gär, ku cɔk tɔ̈ akër, ka cï ye yök, akën ke ku kɔɔr piëëc. Rin kɛn cɔl Col Akon Akom, ɣɛn mɔny Ajuɔŋ, ɣɛn mɔny Abiɔŋ. So, kënë abï tɔ̈ ya, DJ. Yen ka nyuth mïth ke yï la daanë na yï thiëëc yen yök. Na loi last year, ku kööl acuk tak ku association, bï nɛŋ këde community. So, awïc. Ke nyan kun ke gɔl nyan kun col. Ela kuël thok. Ɣɛn puɔl adï acie kë röm dɔŋ kënë. Amen. Puɔl adï weye. Amen. Yen bï rɔm liep wou, ku am liep kë ya looi. Piɛth ëdït panan. Amen. La. Riar wuro diɔɔr apan wut ayual apa ya piɔ̈ɔ̈c ëbën. Cï raan ya kɔɔr ba wään yen. Awil adït. Ë raan gɛ̈ɛ̈k dhuɔɔr arëët ca ye cï muk tök guan ë. Akun malik, akun ke cuai, ke cï wok. Maŋë ya mɔr naar wo cïn can bï ɣööc dhor rɛɛc. Ku duk abï ye tïŋ cieŋ baai. Dhor awil nyan kuɔl ma yen. Yɔl lɛi. Cï ke biɔu yom. Na tiɛn athan kulan lual jɔŋ la lak. Lan mɛn cï lo kueen. Maŋë ya mɔr naar wo cïn can bï ɣööc dhor rɛɛc. Ku duk abï ye tïŋ cieŋ baai. Rapil nyan kuɔl mayen. Abï jɔɔk maladiɛ tubi yɔl lɛi. Ka ye yï cïk biɔu yom. Pandiɛn ë pan Muɔlan alual jɔk. Ariëu wïc apiɛth ë lan man cï löŋ kueel. Man ë rɔt ɣeec lan ë dhuɔɔr cï dhor ke cuɔndak. Tuk dhor awil, dhor awil nyan kuɔl mayen. Nyan thiëëk. Man ë rɔŋ malual de. An cïn leŋ cie lɔ dït. Akön leŋ pan jɔk aruk. Ya tɛrɛ thiëŋ ya pan ma nyan arɔŋ deŋ. Awe buŋ amuɔɔth ku buŋ durual. Deŋ ariel pia jɔt miɔɔr. Piöl deŋ tuec. Gɔrɔu tɔŋ liak athar adul ku wai gal ye yɔu. Ë rin ke Bɛ̈ny. Amen. Ë rin ke Bɛ̈ny. Amen. So, mɛn yen yak jɔ piŋ ke yen cït yïn ënɔɔnë jɔ bɛ̈ny, na ne raan ë daai TV jɔ luɔi col, kai leŋ ku wɔ. Awɔ, we yen ë akïn, we ya jɔ lo 2000. Alip kɔ̈k ke rɔɔc bɛ̈n ëdhie wek kuany. Ɛn ë mother of four kids anyway. Lakini paan piɛth cɔl Madiŋ aya rɔt yök dhadu cï nhiam piny ku rɔt aya cɔl Awilo aya nhiam, ku cie mïth ke jai piny. Okay. Na le bɛ̈n, cïn cï kɔc jɛ kööl, yen mïth bɛ̈n jam, ku buk looi. Okay. Nyan tiɔp acol, wun buk ye diaar. Acän bï jɔl jam, bï jiëëm de, cän bï jam, cän a raan ku thukul. Ana la bɛ̈n paan ë cɔl Dɔrɔk të nɔŋ ë raan ŋic jur ë cɔl Aŋääc ë gɔlic. Ana bɔ̈ ka cïn cï war. Ana bɔ̈ ka ku jai ke looi dïït, lakin aca ke bɛ̈n yök ka kɔm la nhiam. Ye, na ya lueel ë jur ë cɔl Ayual Mathɔndït aye tuc aya leec. Aca nyuɔ̈th kë piɛth ënë wei, wala cï jia piɛth bɛ̈n tuc ë man thiɔ̈k, lakin kur mï ma jur cuɔɔr kek ë tɔ̈ tueŋ wok ke. Wo jɛ akï le bal, cän nɔm rɛ̈ɛ̈c acie nɔm bï piath. Acie bï piath bal, ya bï piath. Na la bɛ̈n, ke ɣɛn aya lueel aka ya kun Madiŋ. Kun Macɔl. Gut gɛ̈i baai agut thɔn. Hey, aya lueel ɣɛn an cï miöör. Cak piŋ. Anɔŋ mïth yak mac tënë wuli. Nɔn thiin de lecin kɔc duɔ̈ɔ̈r. Ya kun aya wän, ya ŋor cä pal ɛn an bän mac roor. Ɣɛn man diëën, akuma ma jur cuɔl aca lueel, an cä yen nyin kënë. An acï riɔ̈c miɛɛr, but an cï ja riɛl madɛn ë cïn can we bɛ̈n. Raan ë jaŋ ŋeny dït jen ë lɛc nɔm, ku yan lueel bäk, bäk, bäk. Kɔc jaŋ ŋeny. Man ë ɣɛn acɔl ja yen mai, wan aba ka guɔ wala bï bak, bak. So, ku wo woi lui tai. Kɔc kua wën bɔ̈, malec. Lo wën ë, ku bï piny. Aya lec cï raan ë ŋiɛ̈th. Ke tɛ̈ɛ̈k ɛn wën ë kɛm kuɔ̈k ke bäny ke kɔc ke thiëër ba wau. Majur cuɔl yïn jal ë yön ë tiiŋdu. Ke päk ɛn thiëër ba ben lueel, wën ë gam nyin kënë ade kɛn gam. Kan ë wo diɛn wën. Yïn ke tiiŋdu. Yïn piŋ ë? Yïn ke tiiŋdu me paandan ë na cɔk thiɔ̈k nhiak ke mɛɛndu. Tɛ̈ɛ̈u ku nyin. Wo cï kur raan koor cök, ka raan dït cök, bï cök woi kenë bur ke Majur. Wo ca piŋ? Ku ye Majur yen thou thïn, ka kɔɔr wo raan dɛ̈. Can kɛ luɔi tuken, ɛn abï bɛ̈n yök Majur kalatin, ku wo cie kɔc ruai tuken. So, ku kɔc ke tɔ̈ ë cök, ka ye Majur kɔc. Yïn Majur cuɔl na ye riɛl, yïn riɛl wook. Yïn piŋ apiɛth, yïn riɛl wook, na cɛ cɔl looi an, madam, yes. Ka ye kɔc kɔ̈k ye looi. Ca daai yïn wën ca bï jam, ka ba jam. Wek diɔ̈ɔ̈r thii, wek cak lɛc, paan kënë akääc wook. Awïr ye wo baai thïn acï kërac kɔ piɛth, ye piath ŋu, paan piɛth kääc wook. Ee ke jäl, wo ke jäl, ee wïïr kënë yic. Ye wën aa wïïr ɛn wo bɛ̈n tiam, ku cï cï wo tiam, na mɔ̈n acï wo guuk. Acie wïïr abac, en ke lëu bï wo ya bɛ̈n tiam. Ɣɛn ka ya wël aya lueel na nyɔk kɔc ë thiëëth ka luɛl ya kopa, cak aka ye tïŋ. Ë? Jur piɛth jɔt diɔ̈ɔ̈r ëthuëëŋ, ke jal lɛc nɔm. Man ɣɛn arɛ̈ɛ̈r tënë ku part of it, aya lueel cie gɛ̈r, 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 ë mony na tïŋ ke yen, ka lueel tik acï mony kɔc mony, ku ë pïïr. We diäär, duŋ piɔ̈ɔ̈th ëdë riääk, na kën we leec mudhi, ke luɔi looi ku tënë, ke ke yïn ca piɛth, cïn ë yen acï raan rɔt wa wën ë woi. Mɛ̈rkua, ku wɛ̈t amɛ̈thkua, ë paan ɛn cï diɔ̈ɔ̈r ke mɛ̈th. Na nɔŋ kɔc cï dït ka ke dït. Kënë ba lueel, we cak leec, an cä nɔm lɛc, an cä nɔm wuɔk, nya flower. Man nyïïr ka kɔ̈u, man ka thii, ye cï nhial ba lueel, ke ke dït ye cɔl ŋö, an ka ɣɛn kuɔr na nɔŋ raan kɔ̈u dhor, ka ya ɣaac dau. Kënë ke ke tɔ̈ kënë. Business ye lëu. Ë ke business ye ca lëu, ku alë ke bï kuɛ̈t. Ku ye wek kuɛ̈t. Ë kënë raan däŋ alë bï këde lɔ ruɔi bï lëu däŋ acïn raan ca lëu. Ŋiɛc röt apiɛth ëbën. Ënë yak tïŋ ëtënë aya yak kuɛ̈t ŋiɛc kuany. Oh, majority, I'm sorry. Wek kɔc cï kuëër, malec, alë bï lëŋ wek tik paŋ en cïn kuɔny ye. Aa, ka raan cï rɔt. Ca wa wa dɔm. Kën acie my problem. Kë loi rot, my support, alë ba lueel. Ka cï ruɔ̈n ë team du, we yak support 50,000 Kenya shilling. If I'm not wrong. Thank you. Our chief guest, ë raan cɔl Akeny Bul ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wun Aluɛɛl Weŋ, yïn ya cɔl bä rɔt guiir, ba bɛ̈n ëtënë, malec jɔ të kɛn anï bɛ̈n yic. Awuɔ̈t aman jam ni cï thïn na jak kuarmat, wunda mɛt ënɔm, ye wɛ̈r. Wunda wunda cïn tuɔɔr ke bul bar, awai mat ka ye wut keer kï kï. Ma kuïn yen ku ye wut keer. Ka kuïn ë lɔ ke cïn yïn ë weŋ ye. Aywa. Adiala we cakele ku wara tu mo di bindona. Yena jang ni chwa de chwa ye. Yena chi we pon mo. Adiala we cakele mo ku wara tu mo di bindona. Yena jang ni chwa de chwa ye. Yena chi we pon ma un. Ama wa ke nyan pieth walin. Ke nyan pieth ya ru. Ya ma ya no. Wo jɔ kuël wo pan Awai ku pan Ajaŋdït, yak kɔn thiëëc ë Gäräŋ Magai, ka wo cie kuëëth ë weŋ thök, wo jɔ mac athuɔɔr, mac ke ye tɛ̈ɛ̈n ku kai ka kuɔk, ye kuɔn abï nyïïr ke. Akuɔn ë cä wä cök ë Kɔɔrnya. Wo cï lueel, acän kɔc tɛɛr arëët. Wun jɔ wun cath këde. Wun jɔ gɔl wun cath këde. Ŋa ma dhal Deŋ Cuɔl. Bï lual a ku ba jɔ. Wun ca wïïr, wun ca këde. O wun dɔŋ gɔl, wun ca këde. O wun ya wïïr. Padan. Wun de wun ga ce bɛ la gɔl tuɔl le. Aye kɔc. Magai, magai, ni jɔ tɔ̈ bɛ ai ku ye këda ye. Manyuëële, wun de wun ka ce bɛ la gɔl tuɔl le. Aye kɔc. O dua wo dua ye ja pa ju ka yen kuɛth. Yi war a ci raan gera nɔm. Ca ya ca ke ni na yin. Bɛ̈ɛ̈ŋ raan nɔm tonyde, nɔm tonyde në tiɔm moi, tony abaar ë je, wa wä wään ku bä nyaŋa, nɔm tonyde në tiɔm moi. Cakë mɔ̈ɔ̈th wedhie wek kɔc cï guiir ëtënë. So kënë de yan ëtënë, ee wun mïthkï, yen aba bɛ̈n lieu thok. So cia cïn kë ca cä ku luɛɛl, aca yiën en ku luɛɛl, wun aluɛɛl wän kaŋ. Ke kë cï aya tïŋ, atɔ̈ ke cï rɔt looi, or atɔ̈ ke piɛth ayadäŋ. So yïn wun aluɛɛl, so yïn ca welcome mɛnhkäi, ba kɔc guɔ̈p, ku ba kɔc jɔ̈u ke piny, yïn ba la riëëc. So aya tïŋ acïn të dït bï ya la thïn. Ɛn amic baai, nyan amic baai, yen nyan Waŋkaar. Aye luel paan nyan Waŋkaar anïŋ yic akuɔp. So, na ye raan bï na kuɔm yök, so, ka bï jɔ piŋ ya, ku abï jɔ kuany cök thïn. So, kënë yen king of my heart. So, ka bï bɛ lɛ̈k wek abä ke jɔ piŋ. Welcome. Rin ke Bɛ̈nydït. Wo kɔc bɛ̈n, wo daai, wo piŋ. Wo daai kɔc wo siasa looi ka thiɛn bɛ̈n siasa ku daai lueel. Ala bɛ̈n, ke rin cä, ɛn tɔ̈ ke yï bul Kɔŋɔɔr. Ɛn mɛn Jɔŋlei. But I am in social media. Ye ka bï nyin muɔ̈t thïn, bï rin jɔl cɔl kɔn ka kɛn ke wun diɔ̈ɔ̈k. So, wek paandan cï bɛ̈n. Ɛn cï piɔ̈u miɛt. Ku yen ke first time. Ënë thiëëk kɛn, lɛ̈m thundït ye bä thok. Kënë alɛɛc, ku jɔ kamaan cï bɛ̈n kënë dhiɛl, ku mat kek piny. Wek shabab, wëlkun acï ke lueel wën thɛɛr. But kë jɔ tɔ̈, kɔc aa lɔ thukul. Because kë lir thukul ë ya pïïr ŋɛk rɔt. Na cakï du lëu, ke kënë yen ke kɔɔr. Wo kɔc tɔ̈ ɣer tëtui, na thöŋ wën week, cï raan wär raan. But kë ye looi, ee kë bï kɔc ku kony. Cï man alɔ kuc në wodhie ka cï raan pïïr. Raan wär raan aliu. Aa piɔ̈ɔ̈th ke cɔl awuɔ̈c. Kë tɔ̈u, ɣɔn jiël wo 2000, alɔ US, alɔ wun jɔ thiëëc ku këdä. Lok high school, lok jɔ̈ɔ̈k kënë dhoŋuan. Ku nyan ka wac atɔ̈. Jɔ pial. Ku cïn ye pial. Ku wo thok bï. Muk ka dɔŋ ka cï ke wo jääm. Na bä ë thukul, ke buk nɔm, lok cï ke kawäc. Ŋa can bɛ̈n baai wär. So kënë, ë ya lɛɛcku rɔt, yïn ke rɔt thiëëc tɔ̈u nɔm. Kɔc paan tui. Ë ka riɔ̈ɔ̈k. So, aku raan cïn ɣɔn ke kɔɔr yɔ̈ɔ̈k. Yök ke man acï riɛl, cï la kɔɔr yɔ̈ɔ̈k wär. Because ya pïïr yï tök, ka dak. So, kë bä lueel Mathiɔ̈k, yï Majur Cuɔɔt, lɛn cɔl bäny, aa kɔc ke yï lɔc, jam Nhialic, yïn cï këdäŋ, ku la tɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku lueel ŋɛk ë dhaman kënë, yïn ka bï aa bɛ̈nyda. Raan ëbɛ̈n ke bɛ̈ny, bä Nhialic lɛ̈ŋ kuöndë. Kuöndë looi, abï raan däŋ bɛ bɛ̈n miäk köl, ku abï wo kɔ̈ɔ̈c ë yen. Cï raan cï wo bï kɔ̈ɔ̈c. Kë thiin ye gam kënë, acïn kë dït ye lɔ looi, ë ya lɛɛc rɔt, bä ŋɛk bä luɔ̈ɔ̈i. Kërë ŋö biöör thok ku cï wo luɔ̈ɔ̈i. Alɛɛr ku social media ëmën, ku wäär tïŋ root, thut käkë, acie wäär ke ɣɔɔc keek. Cï kërë ŋö biöör acɔl America. Go kënë kɔɔr kɔc aa dak. Kɔc rëër kënë, raan ëbën wɛ̈t thii käŋ. Cï cï lɔ thukul yic, ke ŋic, nhiäk kun, yïn ya leader. Ku na ye leader, ke raan ëbën ya raan, wo ye Muɔnyjäŋ, wo ye Sudanese. Ku ka thii wäär ke kuat kuɛɛt, ɣɛn ë mony Adhiɔ̈ɔ̈k, ku ɣɛn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ɣɛn Ayuääk, yök ke puɔ̈l. Na looi ke wok wïc. So akɔɔr bï ya luui ke wo Sudanese, cï man ye paan. Ku division anyiɛɛi. Na lɔ këduön ye kɔɔr, lɔ lek këdiën kaar. Aba nuɔ̈ɔ̈i week, ku kë ban looi yen akï, ba piny kuur, bï ka cam. Ku jɔl a lueel këdiën kaar, aba ben looi ke këde kuanda, acïn kë kuny yïn. Ee kë looi ke këde South Sudanese, ee lɔ kë kuny. So kënë, yen ka lɛ̈k week. Wek mïth thii, thukul aka, wo cï bï a jam rït, diɛɛr thii, ku kɔc wo guɔ jam. Ku na bä, ku tïŋ raan nyin, ke raan athil nyin. Ku ka thii ye kɔc ke cï gäräŋ puɔ̈n, acuk ke muk. Ku ka nyïn cï cieŋ wei, ku jɔ tɔŋ ajɔ kɔɔr. Cie yï wei, ke lɔŋ tɔŋ jɔ kɔɔr yï röt. Ku cïn bɛ luɔi. So, cïn bɛ wek kɔc kuɔ. Ɛm kɔc, ku kɔc, ku cä wakɔ̈u, ku mïth abï lɔ baai, ku kamaan kɔ̈k aa tuur Nairobi. Ku apiɛth bï wɛ̈t ë kaman, yen bï ya wël yï ciɛɛŋ, ke ye kɔc lööm, ku kɔc raan cieŋ baai ë kekën. Ë bï Nhialic South Sudanese, ku ya yïk wo wɛ̈ɛ̈i, ku ya rëëc ma rëëc wo, ku Nhialic kën wei, ku God bless. Cuk rɔt looi ë wän määth, ku ye raan ë bɔ̈ tëmec, ku ye mɛnh ke baai, ku cï lɔ thukul, ku ke baai ka tɔ̈ yenhom, ke ka luui, ku cï bɛ̈n ye köön ye wïïr, ku bɛ tïŋ, ku bï wɛ̈t piɛth, buk lööm, ku bï Nhialic aa thiëëc. You welcome, my brother, Doctor Sunday Jam. Ka luel nhom ë köölë, rin cän ë cɔl ŋɔ̈r wël acïn. Alɔŋ Ayaŋ tɔŋ Makur ku Mami. Alɔŋ Ayaŋ tɔŋ Makur ku Mami. tïŋ ke jiɛɛn. Kërin adör Manyaŋ Jɔk a. Jal bï anyen Malek Payam. Small London. Thank you. Ku kan ë brother. Ë cɔl Doctor Sunday John. Ë man Malek Payam. Ku juku bï ya kɔc ye laŋ mat. Buma, ë kan ë wan man. Ëna jɔ jam ëtɛ̈n, ya tɔ̈. Pan ma. Ënë bï ne adin ëtɛ̈n. Jal yen din kënë ye lueel an ë thɔn adör ku yen ë muɔny adör. Ku na ye muɔny adör, pan ma tim aluɔk, tim ë luɔk nɔŋ mei. Ke yen ë mei adör. Ënë ni atɔ̈ ënë din kën. Man kan ë man adör wun col. Walai, yani, athok akuc ba tök karatina tɛ̈n. Wani nyan yeru la tuŋ diäk. Nyan cï jam dut ke diäk ni ban ma. Wa ma ja jam tɛ̈n ke diäk cï jam. Doctor Sunday. Ënë ti cï ku kan brother. Ku ka tɔ̈ tɛ̈n. Ku yen anyic, he was not surprised bï a tïŋ that. So, ɛn an tɔ̈ tɛ̈n ya thok an abɔ̈ tɛ̈n ɣɔn, ya ku karatina tɛ̈n ku high school yic. An cï thök primary school, high school ca thök guan. Ku karatina ë baai. Ku na cï ja jɔl akan ba ja bɛ̈n, ba kɔc bï ni muɔɔc ë wël cieŋ. Specifically with middle school. Ee kë puɔth arëët. An acï puɔ̈u miɛt, kuan abï tïŋ nyuc can ba yï liep. Can ba piŋ, can ë nɔm kan kaman ayuec ba dhil. Nɔŋ ë nɔn ë kec lɔ thïn ke yuec ba dhil. Aŋot cï diäär awën, yïn awil awën jam yïn kec gɔ̈t, yïn bï dhil gɔ̈t. Ana nɔŋ bï lɔ piŋ, abï lueel English ku geric. Cï yïn bï dhil gɔ̈t yïn nyony. Ee kë tɔ̈ thïn kënë. Yɛn ya thok, an tɔ̈ tɛ̈n, ku anɔŋ kɔc cï thok ya. Diäär, Yirol atɔ̈ tɛ̈n. Lake State atɔ̈. Barkazal abɛ̈n. But na ja kɔc mɛn, kan bï jam diäär Yirol tɔ̈ tɛ̈n. Because diäär ku Barkazal adï bïk thok. Ku akɔc na cïk bɛ̈n të kɔc wok. So, ku kë loi rat kï. Diäär Yirol kï. Nyïïr Yirol atɔ̈ tɛ̈n. Acï lë bïk a ŋuan. Bïk a Ku ana kääc wën nhïïm. Ku na kääc ke nhïïm, kën këdiɛ̈ kï. Aluel Doctor Sunday. Acï lëu bï jam. Ya ke jam. Ku na ya ja jam, ke kën këda kïn wo nyïïr. Wo nyïïr Yirol. Nyïïr cï ca bï döt ke diäk. Aya lueel Doctor John ayeku liep thok 5000. Wo ye nyïïr. Wo ye nyïïr. Diäär, mai ke ba thɔ̈n ke. Ku abï jam kënë thoŋden. Cï rɔt piŋ. Sunday de John, mɛn ma, yïn cï bɛ̈i. Ku na cï bɛ̈i, ca raan lɔ baai kënë. Kënë gï nyic. Ë cï wɛ̈t de piŋ bï ala nin ku tɛk. Ya ye tim cï thiaak pan kɔ ke gɔ̈t abï la nin nɔm. Tak. Ku mit, man thïn të tɔ̈ school yic. Abï lɔ school yic ku abï naŋ kë nyic. Yen ye kë cï lɛ̈k ë kën ka bï ya tak. Ku ye nyan ë bïm kuïn ŋot ke la baai. ku du ba ja piɛŋ ë dït yic. Ku yen mɛi ba ja thɔ̈n nyïïr kuan cï puɔ̈u miɛt arëët, you are highly welcome, Doctor Sandy. Ku my brothers kɔ̈k cï bɛ̈n ke, atɔ̈ bɛ̈n wën tïŋ ɛn ke tëtui ye, guɔ puɔ̈u ja duɔ̈k kɔc pan ma, akënë lɛ̈k a. Yï poster wɛ̈ɛ̈r ë kac tïŋ yic. An, anɔŋ mïth ma bï bɛ̈n. Ë dë acï rɔt juiir ku la ke tiit awën tëden ë cɔl, eŋö de, wa kiper, is it? Ka kiper ë kuc. Tëden en cɔl thïn banana. Tëden, ë dë ke cä ke la tiit thïn pan ma, ka kï, an, ë cuk paaŋ yen. Yen ɛn an kɔɔr röl. Ɛn an ye cɔɔr abɛk acuɔɔr. Ke yar ye run. Kuɛn adï ye. Aye kaŋ jam maar ye ciëën manyiɛɛr. Ye run atuŋ diäk. Ku ɛn ɛn jɛ adiŋ macuɔɔr, ka yamda macuɔɔr. Yen, ɛn kääc ëtɛ̈ɛ̈n, awën pandiɛ, ɛn jɔ liep thok. Tiŋ Isaac Majöŋ Pei, ɛn adiŋ abï macuɔɔr. Ku ɛn mɔ̈ɔ̈rkiɛ, ɛn ye cɔl Aɣɔc Thɔn. Kuɛth aca rɛɛc. Ku yï Muriëët, ku yï ŋa bɛ̈n, athöl ke ka ke jɛ. Ee yen. Wɛn, an bï kɔc tɛ̈n, yen ka bï. Aca liep thok 5000. Ye run daai wo kɔc ye kɔc. Ku cɔk ku liep. Wo aa tɔ piny. Athiɛɛn ë rëër. Ɛn ë cɔl Maŋ Paul Marial. Nyin yök. Cieŋ Manyiɛɛr. Wɔ cɔl Naŋ. Lɛ̈k Apayam. Wɔ cɔl Pagara Apayam. Kan thiɔ̈k ë wun Manyiɛɛr. Wa ma. Yodhu, yodhu. Tuny dɔ dai je. Ku ka de ya Esther Majuk. Ku ka ku ji. Rɔba ye cɔl. So, wa puɔth yɛn akal, akuc ku dhatu në nɔŋ ke kɔc kuɛɛr bɔ̈. Ajɔ kɔc tïŋ mɛn ke ke cɔl. Ee yen, na nɔŋ rɔt ke ya kï ke röt yɛn. Ee yen, akuc ku kuɛɛr. Awek mïth mac bɛ̈n ëbɛ̈n. Ciɛc Manyiɛɛr, ka ya ke welcome Sabina. Ee tëdɛn cɛ ku. Ku akï kɔc ka yök ënë first time, go kɔc ja yök ënë. Nhialic ke wek, ku ka bɔ̈ kɔc thiai dɔ̈ɔ̈r. Bï raan cath, bï cath, bï cath, bï ya bei. Ɛn, wek mïth Ciɛc Manyiɛɛr cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku aya ke liep thok 50 dollar. Ku Nhialic. Raan jam tɛ̈n ë cɔl Ajaŋ Tiam Ajak. Ajaŋ Tiam Ajak kïn. Ana döör bɛ̈n. Go wïl raan cï rin lɔ thain. Ë pul adöör. Maŋ ŋöl ë bɔ̈ yam. So, Sunday, ke ya, Rulian, ke rot tɛ̈n ka. Yen Nhialic pïïr. So, wek kɔc Karatina, malec, you are kena piŋ röl nia. So, na cï jam in so many times. So, ku dhaman acuk bɛ guɔm nia. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Ɣɛn ë cɔl Macɔt, Macɔt Athou. Ɣɛn ë cï kaŋ rɛ̈ɛ̈r Karatina tɛ̈n. Lakin dhaman yen, Doctor Sunday, abä liep thou 500. Amin. Sunday, jɔl a kɔc ke cath ke, aca muɔ̈th. Ɛn cɔɔr rin meya. But rin ke nyic ɛn ka rin ɛn cɔɔr rin tueny. Wek, ee puɔth arëët, ee cɔl ciɛɛŋ, puɔth. Kɔc rëër, ya tïŋ ku looi, ku kɔc dït kɔn, ke kɔc dït röt acï la bɛ̈n cuai. Acï doctor, ee puɔth arëët, ya kɔc ke cath ke. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc kanitha, tɔ̈ tɛ̈n kɔc Nhialic, jɔl a chief guest, wɔ mäth kec Bol Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Queen of your heart, jɔl a Awil Kuɔl, yen ë nyan Duk, nyan cït flower, ku acï ja bɛ muɔɔc destination akäl, and akor ba title du rejected. Can acï lueel tɛ̈n an, yïn patron of the day. Ku na tiɛŋ yïn, atiɛŋ ye tik, ku tik acï ye cɔl patron, from the word pa, a matron of the day in the. So, pa, a papa. Yes, sir. So you should be mama. So you are matron of the day. Raan dɔ̈k pei, a brother, my young brother, with special guest, Santo Adut Agok, ku jɔl a bɛ̈nydiɛ̈, muk a Yirol Dak Rin Tueny, jɔl a wämäth de Bek Duɔ̈ɔ̈t Yaap, jɔl a wämäth Bol Manyuɔ̈ɔ̈n, jɔl a nyankäi, Yɔm Deŋ Akuëi, ye bɛ̈ny muk diäär pan ë cɔl Karatina, ku jɔl a mïth kor, nyïïr ku jɔl a cɔt. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ë wäär. Yɛn an acï nhom ja riɛɛr ë kun ba looi. Can käŋ kadiäk aca riir nhom, kë tueŋ ca kaŋ riir nhom, an acï riɔ̈ɔ̈k luel thoŋ panɛda, an acï rac. Because ka juëc cï looi ka bɛ̈n bï ke yï kɔc jiël, ku jɔl a kɔc ciu, ku raan luel wɛ̈t, ku raan liep ë thok, acï a looi ba ril, cï min many tim ye cɔl jiɛɛr. Akuɔc eeŋö ba ja lueel? Dɔ̈ ye kek rou ya, an acï nhom riɛɛr. Ba jam thoŋ ŋö? Because jur aca tïŋ tɛ̈n ya, ke cï mïth aa bɛ̈ɛ̈i, na cïk jäl, ke puɔth. Tɛ̈n ɛn ya, an gör ba naŋ mäth ke mïth, ba kuɔ̈c mïth thok tɛ̈n, ee kë jam thoŋ Muɔnyjäŋ, wala ee kë jam thoŋ ŋö? Na ye kë jam thoŋ Muɔnyjäŋ, ke kë puɔth en kënë. Taban acïn kë dït bï bɛ lueel, kë cïn en kë bï lueel kïn kän, piny acï cuɔl, ku jɔl a yuiir atɔ̈ thïn, cän deŋ acï tuɛny, ku piny ë cɔl Karatina alir. Ku na lir ke tɛk tɔ̈, ku le wël lueel ke juëc, ke kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n tɔ̈ kɛm kɔc, jɔl a mïth kor, aa lë bï yuiir ke tiaam ku le kɔc dhuɔ̈k, anu nɔŋ kuɛɛr kɔ̈k ben ke lë dhuk. Alak na le raan dɔm juɛ̈ɛ̈l, ke bï ya concern të nɔŋ wok ëbɛ̈n. Ke kë ba ja looi, alɛɛc en ba kaŋ gam. Kɔc ba ke leec aa kɔc cieŋ pan ë cɔl Karatina. Ku kë yan ke leec, en kïn kän acie wët cï kek a cɔɔl acan ba bɛ̈n, ba bï ya part of their program, mafi. Ë lon puɔth cï ŋiɛc looi. Lanu pan ë cɔl Karatina min bï ɛn wën, acïn kërɛɛc atïŋ cï rɔt looi thïn. Ë deŋ en cï tuɛny, ku acie kërac, aliɛɛr en cï bɛ̈ɛ̈i. Lakin mïth aca ke yök ke la dip, acïn manh ca yök, cï manh dhö ŋuany thok. That one a good upbringing. Ku na ye good upbringing, ka ye kɔc bɛ̈n nhial kek aye yɔ̈ɔ̈k a lon aca ŋiɛc looi, ku bï ke cin muɔ̈k thïn, bïk a looi la wën. Ke wek mär kuɛk dït cï bɛ̈n ëtɛ̈n ëmɛn, a wek aban wɛ̈t ye gɔl. Wɛ̈t ye kïn të nɔŋ wek, acïn wek acï wëët ke. Lanu aye kawaja, aye kë lueel gal ke cɔl wisdom, aye define from knowledge. Ku jël knowledge kaŋ define, bï wisdom jam në ɣäth thïn. Aye lueel këlä, knowledge ale quantitative and qualitative accumulation of facts. Yan ba yith juëc la car, ba ke kuɔn nïm, bï jal tɔ̈, ke part of you, yïn ë nɔŋ knowledge. Lakin over a very long period of time, in a wisdom. So, ëŋa cï cieŋ ëtɛ̈n, ëŋa cï naŋ run juëc, a märkua. So wisdom ë këdun. We can now define wisdom. Buk lueel an, wisdom is actually knowledge over a period of time. Ku knowledge a qualitative and quantitative accumulation of facts. So märkua wek anɔŋ wisdom. Ke kë cak looi wek acï mïth ŋiɛc wɛ̈ɛ̈t, ke mïth tɔ̈ Karatina tɛ̈n acï ŋiɛc bɛ̈n nhial. Raan ban alɛɛc ye dhuɔ̈k thïn ë Col, Majur Col, jɔl a team de. Ku jɔl a diäär ke muk röt pan ë cɔl Karatina, muk raan ë cɔl Yɔm Deŋ Aruɛi ke nhïïm. Lanu wek anɔŋ kë ye cɔl shepherd responsibility. Wek acï kɔc biɔ̈ɔ̈k cï min ye raan nɔŋ amɛ̈l, yen amɛ̈l ke ŋiɛc biɔ̈ɔ̈k. Ke wɛ̈ɛ̈r cï ɛn lɔ pan ë cɔl Nakuru, an ë la lɔ̈ŋ thïn, cï Christmas bɛ̈n. Ana laar guɔ la lɔ̈ŋ kanitha yic, të dɔ̈ɔ̈r ë cɔl ŋu Laŋlaŋa, wala ë cɔl Ŋalaŋa. So, en ë cïn a ɣäth thïn shabab cath ka, ku jɔku la lɔ̈ŋ kanitha yic. Ana jɔl lɔ̈ŋ thök, ku jɔ kɔc bɛ̈n aɣeer, go rem gäk arëët go bɛ̈n. Ku ayek ke ja cɔl dhäk cï kɛɛc wei, ku jɔkï puɔt ke jɔt, bïk röt jäl nɔ̈k kanitha lɔ̈ŋ. Ku aye mïth Muɔnyjäŋ, guɔ yic ŋɛɛr. That group aliu pan ë cɔl Karatina. Raan ë cɔl Col aca cɔl, ku ɛn an cï kan bɛ̈n Karatina, ku zaman ca nɔ̈k Karatina was 1 hour. Only 1 hour an ca nɔ̈k Karatina tɛ̈n. Ku ë abɔ̈ zaman wɛ̈ɛ̈r cï corona cï yen bɛ̈n, ku anɔŋ ë lockdown. Na nɔŋ lockdown, ka naŋ man wën ë thïn koor tɔ̈ tɛ̈n ë cɔl Macɔt. Ë cï kɔc bï neem, go bï tɛ̈n. Guɔ ja jam këlä an cï Macɔt miss. Ku nɔŋ käk thukul la tueŋ kueer an diën ë mat mɔŋ ka wär rëër sitting room yic, abï piny ba, buk ja bɛ göör zaman bï wok nin lɛ. Ku ja rɔt jɔt tëtui la kɔc hukuma thiëëc, ku ja Macɔt diɛc ya cï muɔc permission, ë bï cï raan bï wok ben pen kueric. So ku ja bɛ̈n ku rɛ̈ɛ̈r for only 1 hour ku dhuk ku Nairobi, because ë wɔ riɔ̈ɔ̈c na bï thaa 2 wo coth, ke tɛk dɔ̈ wo abï nin Karatina, ku acie yen të cï juɛ̈ɛ̈rë. Lakin an acï jal bɛ̈n akäl. Ku na ca bɛ̈n akäl, raan cɔl a, ë Majur Col chairman ë community tɔ̈ tɛ̈n. Ku kë ye lɛ̈k a, aye luel kala gal bäär bï mïth bï jam. Ku be lɛ̈k a pei an bäär bï mïth bï jam, ku an akëc rɔt juiir, ku ja ya kuec, ya puɔ̈u. Na wën, ke lɛ̈k ke gal ɛn akëc permission thiëëc, because më kɔc an wën dɔn an ë rebel, ai ke ka akuma Junub. Lakin an ë cath be musulia akuma Kenya, na kɛn gam thiëëc kan cï päl be cath, tɛk dɔ̈ la yök ke riääk, ke yen kan. But Jiëëŋ acie yïn riääk kɛmken, I believe acïn enemy diɛt tɔ̈ kɛmkuɔn tɛ̈n mɛn. Guɔ lɛ̈k Majur, këde ca bä nhom kaŋ tak, go bɛ lɔ thïn ku ye kɔc ŋic a, ke göörke le dut yök. Wëndun ënë jɔl abɛ dhuk piɛlic, ya ja piɛlic, ku aja lueel an wɛ̈tkë, na ye panɛ̈da ke cie gɔɔc ke nɔŋ kë tɔ̈ ë kɔ̈u lɔŋ tui. Ku mïth ke bï jam ka. Mïth piɛthkë, an gör ba jam ke we. I don't know ba jam ke we thoŋ Muɔnyjäŋ, wala ba jam ke we thoŋ dɔ̈. Lakin abï jam ke we thoŋ Muɔnyjäŋ, mïth acï. Okay, anɔŋ ka koorkë, ku anɔŋ ka ŋuɛ̈nkë. Ka koorkë acï riääk, but ka ŋuɛ̈nkë aa riääk. So ka ŋuɛ̈nkë ka ba ke wa lɔ rɔm. Yïn ë raan ŋot aa thɔ̈k ku wɛ̈t tök ya. Ee yen kan kënë, ku ka thii ke bï ja yɔ̈ɔ̈k maar. Wek mïth, an cï jam ëtɛ̈ɛ̈n aa diktor, I don't have to come here ba bï nyuɔ̈th wek, gal an anɔŋ a medical degree or something above it. Cie yen. An abɔ̈ tɛ̈n aa wa mut wën, we are wun mïth. Because anɔŋ nɔm mïth kiɛ̈. Ku an acï guur bï riääk manh Junub, manh cï yiëk, ayum, cï kaac ye yeth, cït muɔɔr ciëën, ku jɔ bɛ̈ɛ̈i të cït kän, acan bï bɛ̈n kuc bï ya raan nhiaar. Ana riɛk wo tɔ̈ thïn, ke wun ken cï wo la thiëëc an, wei Sunday we dït kala, ku riäk mïth kua köl wɛ̈ɛ̈r we looi ŋö? That one we cannot. Acie ba ka juäc arëët ba ke ŋic. Okay? Is to make things differently. Is to make things differently. Lumën ŋën ku adh baai. And I have proof for it. Markun, ke tɔ̈ baai ke, I was that every day. There would be time bï mor bï riŋ cap. Ana cï riŋ cap, ka bï kuɛɛr bɛ̈c, ku le looi Yeshaya. Ku be riŋ kënë be jɔt, ku be la tääu walic, bï ya kombo. E kombo lam, ku kan Yeshaya, ku kan e shorba. But aye riŋ ëbɛ̈n and they have different taste. En e yen kan kënë. Because man, wek atɔ̈ in two stages. Wek atɔ̈ in the stage of growth and development. I want to tell you about growth. Growth, you are growing. It means your cells will multiply and you will increase in size. You will be like me, you will be like other tall gentlemen here. A growth en kënë, it does not have problem because it is not your responsibility. A natural process is ke ka ke in cell division is not your responsibility. It is the responsibility kɔc ke dhiëëth to provide you with the food, be converted into your body tissues. E yen a factor, you are not responsible for that. So you don't have to worry about it. Wala ŋa kaŋ la lui, cam ja dɔm wëu bï bï gɔt. No. Ke cɔl development kï, development is not making buildings. If you want to develop, you are not supposed to construct a house, ku jɛ yïn jam ni cia develop, or a good road. No, it's a development. That is from political perspective. Development means acquisition of skills that will make you competent enough to survive independent of anybody's support. That is the development. Ba naŋ skills. Today, an acï rɛ̈ɛ̈r ke mama dië. Today, an acï rɛ̈ɛ̈r ke baba dië. Ku an arɛ̈ɛ̈r ke family dië. Because an anɔŋ skills. I am capable of providing them with what to eat and where to sleep. Yati, anɔŋ shelter ku anɔŋ kë ye kë cam. It means I am developed. Are you developed? That is the question. They are developed, you are not developed. You are only growing. And therefore, accept that you should get the development that is required of you. Eŋa ye bɛ̈ɛ̈i, wek aa ye lucky. For your information, and a villager. For your information and a villager. By the time I left pan cɔl Yirol, I went to Ethiopia, ke ya ye muɔny Jesh Ahmer, ba lɔ ruric. It was our senior colleagues who are called Jesh Aswad, ke ka ya our teachers. Wo ye Jesh thii cï ke kut nïïm. Kɔc ye luel an, acï lɔ Panyido, acï lɔ Itang, acï lɔ Dimo, ake ka yï wok kï. Ake ka cï ja bɛ ya cɔl Lost Boys, na cï kuer bï wuɔ̈c thok bïk lɔ America. Ku kɔc kɔ̈k cï döŋ tɛ̈n, they are still part of them. Ku ka ye cɔl Red Army. Tëtui, you don't have a mother. Aye jiɛc kɔ̈k kek aye kɔc ku jɔku yï pɔ̈ɔ̈c, and worse enough, kek acïn capacity in education aspect. Aye illiterate, but they know something small because piny area ke nyic pen, they knew towns. Some of them have gone to school to a certain level. I was having a teacher, tï cɔl Dimo, e wo jal piööc ku je aluel an, "Repeat after me. I see my eye in the mororo." Ca tïŋ, e mira ni cɔl kaya. So, how many primary schools have you gone to? Ethiopia cï bɛ̈n riääk ku bï ku Junub, and tënou bï kɔc bök jɔt sabura bï la tääu tim cök. Ke kɔc ke dï cï gɔl tim cök wë. You have a privilege because you have studied in class in a place called Karatina, where you rarely see a sun. Eŋa ruɛl gut tïŋ wë, ruɛl aliu. Wek aye rëër cï liɛr thuat. What is it that is preventing you from getting right education? A negative mental attitude. Negative mental attitudes will lead you to wrong fellowship. What is wrong fellowship? A fellowship nɔŋ yic wrong influence. What is wrong influence? Is when your friend is engrossed in substance. You know what is substance? Alcohol is a substance. Bhang is a substance. Cocaine, heroin, and name them, LSD and the rest, including ke cɔl miraa. Miraa muc ë pur meru, ku je nyi ya cɔt bï gëm la tulul. What is it? Eŋu tɔ̈ thïn? Miraa kënë anɔŋ properties of a substance called amphetamine. It is going to cause you kë cɔl narrowing of blood vessels, and the outcome is you will have hypertension. In simple terms, hypertension is a high blood pressure. And high blood pressure can capably destroy your brain. Ku brain ënë yïn. Nɔŋ arabin ca kan yök kat cïn makana. All the cars kat aɣer nïn anɔŋ engines. Tiɛɛr apɛɛr lɔ nhial anɔŋ engines. Your engine ë computer dït ë cɔl brain kënë. That brain anɔŋ 14 billion cells. And it is what makes you who you are. Cak deet, you have to stimulate yourself. Do not say that an acï dak, ye dak ë ŋu ca looi. You sit down, na cï tiŋ wä wulë ni muɔc kuin. Sit down comfortably and read enough, because your brain will never get tired. Ke luel an a brain exhaustion, eŋa luele? It's not a neurosurgeon or a neurologist or a neuroscientist of any kind. Those are lies concocted on the streets. Your brain is bigger than all computers in this world combined. One brain only. Because memories tɔ̈ ke brain kakë, we can only subject them to three cells and it's enough. Cak tïŋ en kënë. So now you use yourself wrongly. How many years guur yïn ke bïn ke pïr piny nɔm? You will only survive in this world as an African from this region at maximum of 50 years, 70. Cak tïŋ, why are you wasting your time? Ba cam ka cï ye cam. Let me ask you a question. Na ca math taap ë la pel, nɔŋ cänh taap ë la tïŋ ba kan ayic? This is a question you need to answer. Do not laugh about it. Thiëc rɔtda. Na ca taap ja math, ya ciëth ënɔk, aba lɔ ba kan ayic, ku jɔl a nyaŋ thïn, aba tïŋ nyin. What I want to convey to you is this. Any miëth ye cam ku acïn cänh ye tïŋ is useless. It's not good. It destroys the body because it rare in the body. Cak ya tïŋ, alcohol thiɔ̈k ë dek kɔc määu kan. Kɔc ë dek määu. Na nɔŋ kɔc ë dek määu tɔ̈ tɛ̈n, I am offending you and I don't have to say sorry. And I'm sorry for you because I don't give a damn about whatever your habit is. Okay? Alcohol, you can never, yïn cie pel cäŋ alcohol. Na lɔɔr ke yïn la lac, bï ye la lac ke apiu cïn ke ye liäp, it's not alcohol, ca la lac wei. A substance tɔ̈ in it, an alcohol, it remains in your body. Na le alcohol tääu under the process ë cɔl metabolism, it will be converted to a substance ë cɔl aldehyde. Ku aldehyde is very harmful to the liver. Okay? Alcohol anɔŋ kë ye cɔl organic damage ë cause, ku anɔŋ kë ye cɔl social damage ë cause. Let me tell you the social damage. Because we are not in the hospital, we cannot talk about the organic damage. Social damage kïn kan, raan ë määu, ë thok kuɔc ŋuany. Dek määu kɛm kua tɛ̈n da cɔk liep ë thok. Na bak a jɔny. Raan ë dek määu ë guöp kuɔc ŋuany. Because acïn time, acam bï la waak. Raan ë dek määu ë friends ke laat cïn kë cï ye ram ke ke. Raan ë dek määu ku cɔk naŋ luɔi ë kueny lɔ luɔi. Ku cïn wëu be ke dɔm, ku ye cɔk ë nɔ̈k. Raan ë dek määu ë nɔl throughout, simply because acie alcoholic, he seldom bathes, never brushes his teeth, and he moves with the wrong people all the time. Who is the wrong person? Ee raan cïn focus in a wrong person. Na cɔk yï dhiëëth yï dhëŋ, yïn ë bɛ̈ɛ̈r cök, aba ciɛth nyïïr arial beek, wala cït yïn nyïïr flower. Ku yïn, yïn acïn nɔm purpose, you are useless. Okay? Because you will live for 50 years, ku thuɔɔu, but with alcohol you will live less than the time cï dedicated to you by the superpowers. Okay, called supernatural powers. So, that social aspect. Na ca ya raan ŋuɛ̈n, cï mɛn dɛn kan, wek kɔc ŋuɛ̈n tɔ̈ laŋ, wek yïn dek määu. These are the social implications bï ke bɛ̈ɛ̈i. Alcohol, ku ca dek, anɔŋ kë cɔl sensor. product ë cɔl NADH ë döŋ in your body. Ku NADH is supposed to be converted into ATP. ATP an energy that you use every day for your activities. Ku na cïn, ku that substance cannot be converted to ATP. It's a signal that there is energy in you, but in real sense you don't have energy. Të ja tïŋ, it's a false energy. Ku na ye false energy, there are things that require energy, acan ba utilize, including ba tɔc ke tiŋdu. Alcoholics cannot make women pregnant. Is that not true? Anɔŋ kë cɔl impotency induced by alcohol. Na ye nhiäk ke tiŋdu jɔl a gör monydɔ, bï ye la lëu guöp, ku jɔ yïn lɔ mahakama yic, ba kuat jal ariir nhom, an tiŋ adäk, ku acie tiŋ nɔŋ kë cï wuɔ̈c, ayïn cie kuɔc looi. Eeŋö yïn kë dɔ kuɔc thueet, ku yïn ja bɛ la jam an nɔŋ kë cï thiik wuɔ̈c. We also promote how our women behave by not taking our responsibilities seriously. Ë ke alcohol ë looi kënë. Tïŋ, alcohol anɔŋ three issues ë ke created. Issue number one, anɔŋ kë cɔl alcohol tolerance. Alcohol tolerance means by taking alcohol, you will be, but if you are given sufficient amount of alcohol, you can never function. Alcohol tolerance en kënë. You can also have what we call alcohol dependence. Na cïn mau completely, yïn arɛ̈ɛ̈r piɔ̈u yic, bï ya lath tip tip ka, bï tik ŋom ja riɛɛr anɔŋ kë näk moc. Ku na yïk yï cin ku baai, kalas yïn ë jam ba ke pan nhial lueel. Yïn cï nyin guɔ liep. That one is called what? Alcohol what? Dependence. And there are other minor issues that alcohol will create. So wek mïth kor, eeŋö gɔ̈ɔ̈r ke alcohol yic? Eeŋö gɔ̈ɔ̈r ke miäu yic? Eeŋö gɔ̈ɔ̈r ke miäu yic? Miäu aye dek raan cïn nyande thiaak, can bï piɔ̈u miɛt ëkööl thiëëk, ala ku kɔ̈ɔ̈c kaya, bï nyande bɛ tiit bï bɛ thiaak kööldɔ. Ɛn töŋ dhiëëth ya, an acït mama ni ë cï jam, Mary. Acï lueel an, yen acï wɛ̈ɛ̈t kɔc panden acie dek mau, ku acie cam tap. Ɛn an acie dek mau, ku an acie cam tap. Käŋ karou, ku tiɛŋ kada. Ku an adhiëth many years ago, märkuɔn kën thiaak. And I am here. Acïn kë cï dak ya guɔ̈p. Do you know why? Aye luel ka lak alcohol, alcohol is for digestion. Ee yen enzyme. Digestion is conducted by enzymes. Is alcohol an enzyme? You see, it's a false statement. It has no proof. Also, our body use a small amount of alcohol that we don't even need from the bar, because the body is capable of producing what? Alcohol. Ku anyic functional group of alcohol. You people who have done organic chemistry. Cie yic, cie OH, cie OH, kënë functional group. Na ke ya OO, ke cie acidic en kënë. So alcohol is actually a substrate for aldehydes, and you know what aldehydes are. They are very harmful to the liver. Raan ë dek mau bɛ̈n ë cuɛny de riääk. I will not go to the rest because kë ye baŋ looi, aŋiɛckë. Don't go to the substance. Ënë kë gör ba convey. Man thɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n akäl, do not move with people who consume substance, because substance are contagious. Ë kɔc ke wu muɔc mask kë luɛɛr to actually prevent corona, we can also have mask to prevent substance. And the best mask to prevent substance, to keep away from those that consume it. Because by the time yïn cïn kaŋ lɔ ë kɔ̈u, agut cï röör dït kɔ̈k aya ke piŋ, diäärken dhiau lɔŋ Australia, köl wɛ̈ɛ̈r gal, an göl ba rɔt nɔ̈k gal mony je acï substance ë jɔt. Because anɔŋ mïth cath ke ye pen yic tɛ̈n ë cɔl ice. Muc ë cɔl ice, ba ja juit, jël bɛ̈n cï nyin la thuɛɛr rɛ̈ɛ̈r baai panduɔ̈n. Eeŋö gör ba luɔi moor, gör ba luɔi bï puɔ̈k kɔc, ku zaman den thuɔɔu kën bɛ̈n. Hey, my friends, do not do that one. Wek atɔ̈ mɛn in stage ë cɔl adolescent. Tɛ̈kdɔ ba we liep thäär tɛ̈n mɛn kɔc juëc ayɔ̈k ke cï juny cin. That does not mean yak röör, wek acie röör. You are not men. You are sexually active, but you are not men. What is a man by definition? Man ë kunu. You're not my brother. Chief guest. Kënë a man. Dak tïŋ? A man is somebody who has sweetheart. Is somebody who is capable of providing for his family. Na jal yï mɛn ba yiëk nyandiɛ̈, nɔŋ nyandiɛ̈, ba yï cɔl, because yïn cï nyin la teet teet gör nyïïr ku ja yiëk yïn ba la muk. Cï raan la nya lëu muk. So raan cï nya la nya lëu muk, yeŋö gör tik guɔ̈p? Ja tïŋ? Acïn të wɛ̈ɛ̈r anything. Acïn të wɛ̈ɛ̈r anything completely, en tik. Acï cak ke yic. He's not going to go anywhere. Tiɛɛt bï dhamandu bɛ̈n ku ŋot ba yök. I know you cannot wait because wek acï ke spoiled by the internet. Ana cɔk mama du yɔ̈ɔ̈k, gal, manhdiɛ̈ rëër baai tɛ̈n dun la tai, yïn nyuc wut, ku YouTube en aliep, ku daai diäär thɛɛr. Eŋö gör ba tïŋ thïn, ku ba ja, ku ba kuɛny bei kunu? You're not going to benefit anything. You are going only to frustrate yourself. Because anɔŋ kë ye wël en lɛ̈k a, ɣɔn en riëny thii. Ayök gal manh wämäth, käŋ karou atɔ̈ yï guɔ̈p tɛ̈n. Wël en ë cɔl Isaiah, atɔ̈ thïn mɛn, Isaiah Liɛr Macin Thok. Ee lɛ̈k an manh wämäth an käŋ karou atɔ̈ thïn. An kek diäär ca wɛ̈l we puɔ̈thke, an acïn të kɔŋ ke kɔc wär thïn. An atik tɔ̈ tɛ̈n. Gal ku na le köl le ɣok yï muɔc tik. An anɔŋ balaŋ ye bɛ̈ɛ̈i, an kuac cï guɔ lɛ̈k yï mɛn. Ku len balaŋ bɛ̈ɛ̈i ka yïn bï duɔ̈ɔ̈i athuɔny. So të jɔ yïn lɔ, jɔ tiŋdu thiaak ku jɔ yiëk yï wë aja rëër runduɔ̈n ë tök wei. You are there in your bedroom. Wek alë bäk tɔ̈c aa zaman cak nhiaar, ye waköl, ye wakɔ̈u, ye nin, almuhim, ye tiŋdu. He is there for you. You are there for her. Anybody cïn bɛ̈n ye guɔ̈p ka luɔikë. Lakin na ca, ku akïn yic naŋ meth, ku jɔ balaŋ la bɛ̈ɛ̈i an, kë wɛ̈ɛ̈r acï bɛ bɛ̈n, period acï bɛ bɛ̈n ëköölë. Yïn ë rɔt duɔ̈k kual wei baai. Very true. Wala ye bï nyïïn ëmën, bï yïn jam an, kɛn aca nyïï ye pei. Nhialic. Wek mïth an acï jam ke wɛ̈ɛ̈r arëët. So, na ca gɔɔc wala kala. Na ca gɔɔc yï koor kala. Ba ja dït nhial. Ee yïn ë nuɔɔp bï a lɔ mahkama yic every day. Because yïn athuëc tik. Ku yïn aŋot yï deŋ puɔ̈u, ku acïn kë lëu. So ŋuïn kɔc bɛ ɣäth mahkama yic. What I want to convey to you is this. Nyïïr thii yak tïŋ tɛ̈n ka, don't spoil them. Pan Jiëŋ nyaai në kɔc nhiam. Cak deet, ɛn ni kɔc ni kuöö tɛ̈n. Bïk a lɛc nhom. An bï la nin lɛ̈k a cït kë cï toom, yani, ke cɔl benzodiazepine. Okay? Yani, diazepam wala midazolam, ɛn cïn a toom, an bï jal a nin lɛ̈k kul tuk ca juat wei ageni. Because I'm very happy, an cï honored. Ca tïŋ? Ku na cï puɔ̈l ni aba rɔt kaŋ lueel tueŋ, kɔc ke ŋot ke kuɔ̈i mɛn. Ku ë piath nyaai en kënë. Ca ja tïŋ? Ɛn, an ë manh nyan Pakëër na rou. Cak tïŋ? Ku Pakëër atɔ̈ tɛ̈n tï ca rɔt lueel ni ke de kuɔ̈i mɛn. You see that one? Ë nyan ë cɔl Nyibaak, en cï jɔt, wun Akony cɔk, ku jɛ ɣäth pan cï. Go Jɔn Alɔŋ la dhiëëth bï naŋ aa ëköölë. So is that not a good thing? Na Nyibaak cï kɔc cuëëc pan Tuic ɣɔn, wo dï dec. Ma wek anäk nyïïr ku kuɔckë. Eeŋö wek thuëëc ke? Wek nyïïr ya ke kakuɔn cï Nhialic yiëk wek ke. Cïn pursa le ba kuec, ba jam ŋään cï jai. Yes. Ɛn ɣɔn tɔ̈ ɛn pan Jiëŋ, pandɛn ë cɔl Yirol. An akuc kuat, because ababa dië man mama dië atuöt. Tïŋ ku mama dië nyan pan ë cɔl Lɛ̈k Akudu. Diäär ni ëbɛ̈n tɛ̈n ke, anɔŋ yic malɛn cë ku anɔŋ yic diäär pan ë dië. An ë manh nyan Lɛ̈k Akudu, wun kuec thii. Ku madït ë nyan Atut, nɔŋ yic däk rin. Eh? So, an acïn kë ya man Yirol, because cïn diën a käk nɔm thïn. Ku jɔl ë akum wël en ë cɔl Atiɔp. Ba ya ŋɔ̈r ayäŋ ë kɔc ke aya ke juëc ë medan yic, ku jɔ nyan nyin la thuɛɛr ara guɔ̈p kala, ku ja rɔt riɛc. Ba naŋ run, ë ya cie tɔ̈c ke diäär. Käŋ ke rou ka kuɔc ke an akuc wëu, ku an akuc diäär. Na bï yï köl ë yïn piny, ku jɔ kuat diɛ jiëët diɛɛr bï nhiaak jat wɔ bɛ̈n. Ake ye man awuɔt ke looi. Ëköölë, akëc adak nyïïr ke cï rɔt gäär, cïn nyan can pol baai panda, an lë ba kueŋ Yirol nhom. Nhialic, cïn nyan raan dɔc arac. Ku jɔ baba dië, jɔ bɛ thou, kala ku jɔl a cɔl wɛ̈ɛ̈r pan wä, ku wëŋ cï kut kut en je gam, ku jɔl a yiëk nyan cï a lual, nyan cït kär ba kan. Tɔ̈ ka mɛn, ë tiŋ dië, man thɔn. Ke ja tïŋ. So, kë puɔth aye tiit, kë puɔth aye tiit, and a good example. Ke ya ke lɛ̈k wek ke, they are not lies. I have not come here to lie to you. And a responsible adult. Na responsible adult, you have to be responsible. And a moral authority to talk to you, whether academically, because I am ŋɔ̈r ayäŋ, ya le bɛ̈ɛ̈i school, ya tɔ̈ form 2. Ku walen mïn jam man mïth yï Matueny acï dït, wundɛn abï lɔ̈k dhɔ̈l guɔ̈p man a yuɛ̈t tɛ̈n, because en nɔŋ guɔ̈p riɛl. Jɔl a dhɔ̈k wut, wala rëër wut. Ba lök kaac ku luɔi kalam farik. But I came back, ku la school yic, ba thukul thöl wɛ̈ɛ̈r. Here in the University of Nairobi, nɔŋ ɛn medical degree, na ye raan kɔɔr, even sub copy lë ba yiëk, ba la check anywhere, na ye lë. Because wek aca wuc degrees ya riɛl duɔ̈n. Academic fraud is too much. Ke kënë bï ja piath. Jiëŋda, wo bɔ̈ bï wo nyin bï mat. Anɔŋ mïth tɔ̈ tɛ̈n, anyic, Nairobi, aliu Karatina tɛ̈n. Ku tɛk dɔ̈ nɔŋ tëtök tɔ̈ Karatina, cï röt riɛɛr kɛm kɔc. Aye yiëk school fees, ka slay queens, ka le cam ye ku pɛl le school yic. Ba jal lui graduate ni. Raan ë wëu gäm yic, ye guɔ̈p bɛ dak. Even bank, anɔŋ, en ATM anɔŋ amount cï fix bï ya withdrawn at a certain time. In one day, how much do you withdraw? Ɣɔn thɛɛr ë anaŋ ATM kën ɛn guɔ arable in Nairobi, and I withdraw in one day 4,000, 40,000 maximum. Not more than that. Akuɔc bï ya demand, because ɛn kën kan bɛ naŋ ATM for years. The truth is very simple. Don't spoil your families. Wek aye kɔ̈th Junub. Wek aye kɔ̈th Junub. Tɔŋ thiɔ̈k wɛ̈ɛ̈r cï thɔ̈ɔ̈r kam Kiir ke Riɛk Macar kɔc kadï cï nɔ̈k. 200,000 plus, ka cï tuɛny tuɛny kɔ̈k ca nɔ̈k aye 400,000. Ke Junub acïn yic kɔc. Kë nhiaar nɔŋ Jiëŋ Jonglei, na jiël kë bïk jäl tɛ̈n man ka muk lɔ̈ɔ̈r. Na lek ɣet tui, ka tɛ̈ɛ̈u piny kë diëër kë. Ku culture ë lui enforce on children, bï jal a cultured society, be a cultured person. Cultural activities acie primitivity. You cannot be a primitive if you know your identity. I have gone to Europe, but I have never seen Europeans ë ke pil kɔc yiic by saying that pälkë cultures kuɔn. Why are we copying a stereotype? Buk cultures kua buk ke guɔ abandon. Thoŋ Jiëŋ acï päl. Thoŋ Jiëŋ anɔŋ yic ke juëc. Ku akaar ba ke thiëëc da, yïn bär, wën tɔ cïn jiëp yic kan. Curä, ee yïn muɔny Jiëŋ? Yïn jam thoŋ Jiëŋ? Yïn kaar ba yï thiëëc. Ee kun ë cɔl cuɛt cul tueŋ. Wek wɛ̈t ŋuɛ̈n cï dït baai, ke kun ë cɔl cuɛt cul tueŋ. Nɔŋ raan nyic cuɛt cul tueŋ wë? Akuɔckï? Cuɛt cul tueŋ ee kat. Kat en ee cɔl cuɛt cul tueŋ. So you have to learn thoŋduɔ̈n. Okay? Do not say that wek atɔ̈ pan Kikuyus, wek abï jal a Kikuyus. Anɔŋ mïth kɔ̈k cï ke nyuɔ̈ɔ̈c wɛ̈ɛ̈r an, abä bec America, ku jɛ thiëc an, nyan Mathiaŋ ee kunu? Ke jam an, yes, nyan Mathiaŋ is nyan Mathiaŋ, yani is Mathiaŋ. You think, what does that mean? Okay? Cï raan ɣɔn cï yɔ̈ɔ̈k in chemistry, gal define electronegativity. Electronegativity is the negativity of the electron. Is that a definition? That's stupid. It does not have meaning. Cïn meaning en kënë. So ke ka ke en ke lɛ̈k we wek mïth, I have focused so much on you because of one thing. You must succeed. You must succeed. You must what? Luelkë ka tök, you must succeed. You must succeed. Yes. Also, when I was brought here, wek aca tïŋ ë raan ciëc dɔl Egypt, cie ye? Kuan kïn an alëk we nonsense tɛ̈n, eŋu wa yiëk authority ba kɔc we nhïïm? It's simply because I am viewed as somebody cï rɔt ŋiɛc mac. Next year, I don't want to stand here as a guest of honor. I want one of you, because tɛ̈n, wo bɛ lɛ̈k experience ke in life. I'm not too old bï aya në ke lueel every day. Wek wɛ̈tkë, ku jɔl a wek nyïïrkë. Nyïïr wäär cï gɔ̈k ke ɣo, nɔŋ nyan cï gɔ̈k ke nyan atut, nyan kɔc ye ke cɔl Jilëk, ja nhiaar arëët, bï tɔ lɔɔr yic, ku liu alɔ̈m kan cï diër. Ke wën wɔ wac cɔl Mayɔ̈r alɔ ku le dɔk, ke nyïïr tɔ̈ ke ke tök bï kɔc bï në diër. Tɔc ke aköl tök. We even share the bed. Bï tɔc ya yɔu, but aca jak en ë character muɔc. Kua arian, kuan ar, e malaya tɔ̈ ye kɔ̈k. Ku ɛn ke juan tëtëët ëbɛ̈c, le ba wu looi këlë ëbɛ̈c. Nhialic. Because ë ya thiëc këlë, ë ya thiëc këlë, ye ŋu kɔɔr nɔ? Guɔ lueel këlë gal yïn kaar ba ya tiŋdiɛ̈. Ke jam an aca gam. Ke ja lueel an kalas, jɔku luui käk yïk diäär ke röör. Ku jɔ jam këlë gal na wä ku jɔl a mama ku jɔku wo yök ku bï wo thiëc an ŋu loiku. Ku ka cïn that freedom. Because an akën yiɛ̈n yic. Na kɔɔra, lɔɔr lony ɣɔ̈kku. Ye miöörku ka, lony ke yiɛ̈n ke wën kaai. Nhiak wä, tɔ̈ ke na college kɔɔr ba tɛc ke awut nɔm tɛ̈n ka luɔi ke yï. Ya tïŋ, ë nyan ë cɔl Acol dït anhiëm. Bä monyde. Because kulɔnë, ë baba në cï jam ëbɛ̈n, ku je jam man, choose one. I will humiliate you. Cï gɛm yïn ë ba dhuk school. Guɔ lueel an wä, ë wä muth ë ba thiëëc, raan ë cɔl Kuɔl Aliɛɛr. Këden wɛ̈ɛ̈r thök, go wël en Kuɔl jaan cï thök, guɔ jaan cï rɔt thɔ̈n yic, dhuɔ̈k aa school yic, go raan dhuɔ̈k school yic. All in all, acïn të puɔth, acïn të rɛɛc pïïr thïn. Të rɛɛc pïïr thïn liu, ë të ca nyiëc apiɛth thïn ë ya tëdu. Karatina tɔ̈ wek thïn, ke nyïn ku ke tɔ̈ tɛ̈n ke de ca ke leec, because acï ŋiɛc cieŋ ke we. Ku jur ë cɔl Kenya, ariu Muɔnyjäŋ, ariu Junubin as a whole, because acïn crime ë ku ke committed. We don't commit crimes, and I have a proof. By the time cï raan ë cɔl Matiang'i, kë ye cɔl crackdown of foreigners in a bay because of irregular entrance, nyan cï puɔ̈l, tiŋ cï kan thiaak ku je puɔ̈l bï rëër baai, acïn nɔm moc. Ku la tɛ̈c ke ye yïn ë nyooth raan ëbɛ̈n. An ŋɛk ë diäär. Ë ca tïŋ. So, yïn tɛ̈c ke tiŋ cït moor, how will you feel? How do you feel? How do you feel, my friend? That is an insult. It does not even reflect that yïn nɔŋ values. Ɛn acï jam arëët tɛ̈k tɔ̈ yen kë bï MC. But anɔŋ topics kën ke jak, ku aca bä ke jak because kɔc anɛ̈k yuiir. Ke yen bä mat thïn, të nɔŋ society tɔ̈ Karatina tɛ̈n, ciɛɛŋduɔ̈n mɔ̈k thïn. Kööl dɔ̈ të le wok thök, bï siasa thök ke wo. Ku bï raan jam an, alɔ Junub bï la luui thïn, ke mïth cï amat wek tɛ̈n, cï bï në rëër tɛ̈n. Because wek anyic muɔ̈l. Na nyaŋ mïth ke Nairobi, Nairobi ee cieŋ a gated community, where na cï man meth nyin tiit mandhe, ka liep wuɔc thok, ku le calaŋ ca rɛny, ku le riäi kac nɔm. Nairobi is a metropolitan, is full of South Sudanese that are junkies. Is that thing? They are junkies. Na ye junkies, they teach children bad habits. Nɔŋ kënë cɔl night clubbing. Töŋ bï ya Nairobi tɛ̈n, I think, an cï cath ke shabab kë cï rou bɛ̈n. Wan acï naŋ over 10 years since I was a student. An ë kueny wun diäär, an ë kueny. Because I have big books that are 5 kilograms in weight. Others are just big. Naman ye yï guöp naŋ padia. So if I spend my time in clubs, when will I read? Ba kueny nin. And if I don't read, I will go to medical school and I will be given a patient to manage. And if I don't manage the patient well, what will happen? I will not be a doctor because I'll kill somebody. You don't become a doctor if you are a killer. Murderers are not doctors. Is that not true? And that is why I have taken kë cɔl Hippocratic oath. Kiir Mayar nɔŋ ater ka ku bï tɛ̈n tök guɔ̈p, God forbid, ka luɔi lac cïn kërɛɛc mat ë guɔ̈p. Because an cï kueŋ, en ke ya looi abï raan pial. Atïŋ, na nɔŋ këden näk, ku cï ɣa dar, ka cï ɣa, cïn këdiɛ̈n ca mat thïn. How many of you want to become doctors? Ë kɔc kadï we yic gör bäk a doctor, raan tök cie cin nyuɔɔth nhial. Kë gör ba lɛ̈k wek kïn, it's not a doctor and an important person. No, a person who has committed to a certain program and an important person. Economists are important. Lawyers are important. Those who have studied public health are important. And I do not encourage people. This person, a manager, a business person. That thing, the same thing in their field. This one, a project planner, whatever. These are the people that eat money. I think after I spent so many years in medical school, I sat there, ku jal reflection looi, doctors are consulted in Nairobi for 3,000, 5,000 Kenyan shillings. Ku jɛ yïn lɔ, we will take a lab because laboratory, a MRI and the prescribe is going to charge them 18,000. Ku yïn le yek 1,000, ku döŋ ke 17. You're making money for a wrong person who does not even know how to interpret that këdäŋ outcome. So I opted to do business administration so that I can manage my other things. Dhuɔ̈k ciëën. So these are good example. Acïn kööl töŋ can kaŋ lu interfere keke, but töŋ ya luɔi ke kïn kan. I always dare them. I tell them that who can read better than me. Not because I know more knowledge than them, but believe me, as a medical person, wok aa nyuc 5 hours. Ku mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë jɔl Deŋ Akon Nyuɔn. 5 hours, one sitting. Here, 5 hours, yï kuën, ku jɔ rɔt bɛ jɔt ba la lac. Ku jɔ kaŋ bɛ la naŋ 30 minutes, yï dek bun, ku jɔ la kɔ̈k. Bï looi ba yï nyin liep, ku la dhuk thïn. For another 3 hours, ku jɔ ŋɛk jäl bɛ lɔ tɛ̈c. Na ye lɛ piny kën bak, you read again for another 3 hours, ku jɔl dhuk in the ward, ba la looi. Na la bɛ̈n bɛ̈c in the ward, you compete for 5 hours. That is the meaning of medical education. It's so stupid, so that you are also stupid. Doctors are not very intelligent. They are rote learners. You learn one thing for so many years until it become part of you. Ca tïŋ? If I want to talk to you about the liver now, I will talk without looking in the book and you will know. Na yïk yï book ba kueen tëtui is exactly what I'm saying that is there because I have repeatedly read it again and again until I become stupid. Intelligent. Intelligent people are people that become facultative. What is facultative in science? Kɔc cï biology looi yïk athɔ̈k akö. Kë cɔl facultative is this one. Aba lueel in layman terms. Is knowing something about everything, not everything about something. We know something about everything, but we don't know everything about something. You understand that one? Kë ku ba lɛ̈k we kï, piny kën acie këdu. If you study one subject, je yïn rɔt mɔ̈k thïn an, abï jak ɣet agut cï PhD, ke kë ba ya looi bas, ayï go bas, ba ya lueel an, anɔŋ PhD. But you are not eating anything. Just a poor man who will do a fake research. You know something about everything. If they are doing business, my friend, put your 1 pound in it. If they are doing economics, go and learn economic theories. Today I can compete for Ministry of Finance because I'm an MBA, ku an acï kuën managerial economics, and I can tell Sando Adut the economic terms and he can believe me and I can be endorsed for that. As a doctor, I can run the Ministry of Health. I was a journalist before I become a doctor. I can run Ministry of Information better than Makuei Lueth. I think. And as somebody who is ardent reader of books, I can even compete with you in the court of law and I win. Panda kɔɔr bï raan jɔt Juba ɣɔn, pan akëc gör lawyer ku guɛl ke ye ku tiam, aba lui win. So, common sense. Ca ja tïŋ, if you know your facts and you can state them rightly, like I adduce this fact, we do the technologies, but deceive with those. Kë gut mat wek kïn kan, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n, mïth thii kë duɔ̈ŋ ke cɔl kids. Mïth acie cɔl kids. These American things, ee ke käŋ looi ke cïk dhɔŋ, is not good. The last time I checked, when I was a grammar student, mïth, kid a baby goat. Nhialic, na cie English, tiɛŋ këda from your Googles. Mïth acie cɔl kids. You are teaching children even bad things. We call them children because they are young ones of the human beings. The young ones of the goat are called kids. The one for the cats are called kittens. The one for the dogs are called puppies. The one for the cows are called calves. Cïn ke puny ke kɔc ɣɔn class 6, 7. Why are we calling children kids today? Ë kë gur ba mat we. Acie English en puɔc kɔc. What I want to refer to is, let us use right statement to describe the situation. Agut cï wek märkua, të tɔ̈ wek baai, dun manhdu cɔl Jöŋ. Jöŋ meth, mɛnh aliɔŋ. Ala ya pol ë thar, ya liɔk. We don't have to focus there. Now, an acï jat thök ke drama of the children. I want to conclude. Ɛn abï ciëën yï raan ë cɔl Majur baai lɔŋ. Ku na ba dhuk ciëën baai lɔŋdiɛ̈, acï bï nhom kan määr Karatina. Kë cï bï ɛn nhom määr Karatina is that kɔc tɔ̈ tɛ̈n aa united. Na ye Nairobi, diäär ni aya ke piŋ ku tɛ̈n, aa diäär wun Kuecdït, aye panɛ̈tdiɛ̈. Kuecdït tëtui ɛn ë manh Ayɔ̈r Manyaŋ. Ën ë tiŋ buɔth mamadiɛ̈ cök. Cak tïŋ? So na lar wun Kuecdït ka cïn kërɛɛc tɔ̈ thïn. Ku ja Kuecdït bɛ nhiaar because të nɔŋ kë cï wo yök baai panda, aye wo neem bäk piny ku thëën. Guɔ nyan käi ë ya dɔk, nyan cït tiŋë, nyan cï lɔ thiëthiɔu. Guɔ jɔt ku yiëkkë, gɔ̈ŋ ma, tɔ̈ ke en Kuecdït. Të nɔŋ madhien ë jiir diɛɛr. Ë ruäi en kënë. But na ye tëtui, ke Kuecdït acï kɔn bɛ̈n bïk bïn cie wa nhom. Because acïn unity, tiɛɛl atɔ̈ thïn. Nairobi tëtui people denigrate to talking small. Acie kɔc Nairobi ke riääk ke gup. But societies are united bak Jiëŋ Jɔŋlei. Ku yen acï wek cam Karatina tɛ̈n, because a wek a majority wek kɔc Jiëŋ Jɔŋlei. Wek agör we lɛ̈k wɛ̈t. Ke yɛn we cɔl Jiëŋ Jɔŋlei, we acï gör we cɔl Buɔɔr. Kan cï yɔɔt siasa duɔ̈n yic. Ku acï kaar ba la thïn. Ee kë ye ŋɛk lueel ënë ba ya lueel. Na yïn muɔny Ayual, ke yïn ba cɔl muɔny Ayual. Na yïn muɔny Bor akäl, yïn cal rinku. Rin cä ya lɛ̈k aka ba ke ya lueel. But wek aa ye miŋɔ̈ɔ̈r, acie Gäräŋ ëtök. Anɔŋ kuɛɛr juëc tɔ̈ wek ke tueŋ, ën kan acï Santo kaŋ lueel nhial. Acï jam kala kala, të lui kɔc competition ëköölë, ke wek aa tɔ̈ tueŋ ku buɔth ku wecök. Ye baŋ Ayäŋ wala ye baŋ Gäi. That one is true. Wek aye very good example. Unity cak luɔi kɔc kua tɛ̈n, an acï diäär wämäth cï yök. Cieŋ Bec Mayɔl. Aca yök tɛ̈n ye jam thoŋ Jɔŋlei. Nhialic acï jam thoŋ Jɔŋlei, ku acie nyan Jɔŋlei. Ku acie tiŋ Jɔŋlei. Ë nyiɛc ciɛɛŋ. Kɔc kua duɔ̈ŋ ke jɔt bä ke ɣäth Jɔŋlei, lakin puɔ̈c ke ciɛɛŋduɔ̈n. Piŋ, nia cï ɣok nyuc piny tënë ɣok alum, ɣok alum amäth. Tiŋ tui, nyan ë Duk, ku ye tiŋ Pakɔ̈u, is actually another version of Aguil in Duk. Aguil wɛ̈ɛ̈r cï thou Australia kënë, acï dï. Aguil ayeku cam ye cam wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ wok roric, wo ye mïth. Ke cɔl moral orientation ɣäth thïn. Ko nɔŋ tim dɔ ë bɛ̈ɛ̈i bec waric. Ku jɔ thal 4 days, ë muɔc yic ŋeth. Tim aye tök ku tɛ̈ɛ̈u ke thïn. Abï jäl a looi the last day a one day. Cï cɔk bɛ̈n. Just to keep life, because we have hope. Ë ke cɔl liberty. Ën ë ku kɔɔr. Liberty, na kɔɔr yïn, you have to suffer. Ku yen ë taap duɔ̈n tɛ̈n. Nyan ka yïn cï ɛn dhom. I don't know, cïn nyan kuc koor bï yiëk a. Man thɔn alë ba la thiëc permission, ku lɛ̈k ɣɛn an agör ba thiëëk tiŋ koor. Ca tïŋ? Ku wä ë wël muk nhïïm, ɣɔn cïn ye yiëk nyan Ezekiel awär Majöŋ Ajaŋ, aɣɔ̈k ke bɛ̈t kek acï yiëk ë raan ë cɔl Majöŋ Ayɔm Dɔɔr, en ye commissioner, ku baba ë bɛ̈ny jiëc. Na le nya yen ë ke jan Majöŋ jan nyan puɔth cït kan cïn wäŋ ca tääu piny. Go Majöŋ jan, Jɔn ɣɔ̈k ku kï. Jɔ yiëk wäŋ 12, go ŋuan jɔt yïk ke panɛ̈tden, ku yïk ke wandït yïk bɛ̈t an lom ke, yïn ba cɔɔl an ë muɔny ciëc. So ɣɔn ë ca wandït bïn cɔɔl, ku jɔku lɔ wundɛn ë bɛ̈ɛ̈r, ɛn kueen ɛn. Ku jam aŋäär la jat, babur Aliɛɛr ë guäric, ke wäŋ 124, ku ja ke ɣäth ke ye cɔl adubɛ̈r nya piny, maar aja ɣɔc nɔk. Ca dhiɛl piny. Thiëk nya ŋɔ̈r ɣɔn, mit thok cï min ë tiŋ, ku ë ka juäc looi. Go abɛ lom an ë muɔny Barkadhal ë diäär duɔ̈t. Kuac yïŋ madït akënë duɔ̈t tim kɔ̈u. Liɛm kɔ̈u bas. Ca bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n ke, duɔ̈ŋ ke dhäl gup. Acï thukul tiaam, ku alëu cieŋ. Na nɔŋ nyïïr piɛth tɔ̈, thiääk ke ke ke. Na cak döŋ wei, ku cïk thiëëk, ke cïn problem. Ku agör nyïïr Jɔŋlei lɔŋda, because of acï lɔ thiɛɛth ai. Medicine ya acak lɛ̈k wei tɛ̈në, ca nyääŋ wei 6 years ago. Ku ja nyuc siasa yic ka cï pek arol tɛ̈n. Ku wo yï biar aja guda wa ke gur cï thök. Wa tɔ̈ in trouble. Ke biar ë muɔny Jɔŋlei, Biöör Gäräŋ. Because këdɛn ë ku mat ë, ku jɔ ku ya luel an we wäthii rek, ŋu rɛɛc wek baai. Ke ja tïŋ. But wek kɔc Jiëŋ Jɔŋlei nɔŋ siasa cak looi nïn ke, ë Majaŋ Agɔt en tak ë wël ë wek. Ku acï luel kalan doctors actually in politics. What is it that is wrong there if I use medical algorithm to handle political matters? Constitution of America on Guardian, it was written by nearly, yani, 50 people, ku majority of those are këdäŋ cɔl doctors. Give me a constitution ba gɔ̈t, na ja kuɔc gɔ̈t, ku jɔl a jiit cök. Kindly, luɔi kë siasa duɔ̈n, but duɔ̈ŋ cɔk wek, ë gör, en message yen gör ba ɣath. I think aca lɛ̈k Debek many times in our sitting room. Debek ka cï a lɛ̈k yï, Jɔŋlei, anɔŋ kë dït tiit ë kɔ̈u. Duɔ̈ŋ kë röt man, we ye Bor tom, wala yak Tuic, wala yak Ɣɔl, wala yak Nyarweŋ, yak we yic mat, ke wek aye ku dööt aruɛl kën cuɔl. Kë be we nɔ̈k aliu, Nhialic. Na cɔk Nuɛɛr ga wëë rɔt mat kekë ŋa ku ŋa ku lueel an, abï we bï nɔ̈k ka jiëëku, because wok aa pan moot duɔ̈n. Wok aa rɛ̈ɛ̈r ke wën ye tɔ̈ tëtui. Wut Nuɛɛr ë jïn ni kë ma, ë jïn jiëë raanë, ë jïn wut Betiu ke kɛn wut Yerul. Na la rum kɔn ke bar, guɔ̈ɔ̈dan ë thiäk ë pany jaar ënɔmɔ. So wok aa thiäk ke të ye cɔl pany jaar, kënë ë jiëë rändiɛ. Tɔŋ acuk puɔl ke ke mɛn. Because ke ye bɛ̈n ɣɔn ku jɔt ke ɣɔ̈k kua, ku jɔt ke ɣɔ̈k kua. Go ciëc ë nhom kut, ku cɔl atuɔ̈t man, ku je luel ka Nuɛɛr ke yiic kɔc cök. Ku jɔ kɔc cath kɔc aa ɣet ke cɔl Mayandit, ku jɔ panden riääk. Na cï panden riääk, they realize kë puɔth tɔ̈ tɔŋ yic. Je luel an, bardɛn abuk aa rɔm. Kë gör ba lɛ̈k we, tiɛɛl acï puɔth, cie wek Jiëŋ Jɔŋlei ke lueel an tiɛɛl gut wun amok. Ku ŋu yïn til ku ŋic ye wun gut amok? Ku bï good. It's not good. De yic. So we should not discriminate. If there are Equatorians tɔ̈ tɛ̈n in Karatina, ku liuku in this gathering, it is my message that yïn raan ë cɔl Majur, yï kën go jäl. Rin ë cɔl Majur ke ma ee door rin ë cɔl jur thoŋda. Eŋu cïn jur ye göör bïk tɔ̈ ke yic? Göör ke aye Junubin. Because Junub, for your information, acï raan kɔn ë jɔt bï ɣääc bï ya këde. Aya lɛ̈k Thomas Cirillo. Kë yïn kɔc yɔ̈ɔ̈k an, John Garang kɛ̈th bec raŋ acï la thiɔ̈k, të cïn la thiɔ̈k thïn. Ë lueth en kënë. Bari acï cök kɔc wei Juba. Pinydun ë yïn nin thïn, ë yïn nin thïn. Na ɛn bɔ̈ ë bɛ̈ny akan ka tɛk piny, bï raan ëbɛ̈n naŋ piny. Kuɔc ë raan tiɔu wala raan tiɔu. Eŋuën piny pen, bï Jiëŋ, bï Junubin la tiɔu. Ë piny man ŋa, cï min kë cïn weŋ jat thiai aboric. Eŋuën weŋ ɣäth aboric, kuën ë thɛɛr piny ɣɔn. Statement yen ca lɛ̈k duɔɔr. Ja lɛ̈k ke nhiaar, nhiaar ke, ku ka ŋic aya käŋ looi dï. Kɔc acï röt til, tiɛɛl acï puɔth. Jiëŋ aye dac til, lakin Jiëŋ adït. Na gɛm tiɛɛl ke ba ya riääk. So duɔ̈ŋ kë gam en tiɛɛl. Raan nɔŋ riɛl acie naŋ tiɛɛl. Mɛn ba lɔ baai pandië, ku ja luel an tiɛɛl atɔ̈ thïn, ku jɔku mat yic wo tiŋdië, ke ŋa cam kuën? Wäthii de we yök kuën, ke cï raan yök kuën. Ke ba kaŋ jal lɛ̈k tiŋdië an thal kuën, ku liääp ca bï mïth ku rueth. Rueth mïth ke kala ku jɛ kuën tɔ̈ ɣöt, ku ja mat muɔŋ ke ke. Ee lɛ̈k ajal luɛɛny cï guɔ̈p thiai, ku jal a ɣöndië ku lek kuïndië bɛ̈ɛ̈i ku cam. Ku nin ke bec, ke ɣöt ken yic ke cïn cam, ke yic en kënë, it's not good. Cï lëu bï raan looi raan pïïr. Kuïn aye bɛ̈ɛ̈i tɛ̈r bɛ̈t nɔm bï cam raan ëbɛ̈n. Ku yen ë kë gör ku Junub. Wok acie Kiir Mayar lat. Ku yen ë kë wɛ̈ɛ̈r cï Biar Ajak bɛ̈n bec ku luel an Kiir an yïn ca lat, yïn ca lɔ̈ŋ, pal awɛnydië. Because agör ba lɛ̈k wei awek mïth thii tɔ̈ tɛ̈n, raan ŋuɛ̈ɛ̈n acie lat. Töŋ yɔɔt ɛn wei wo Malöŋ Awan anɛ̈ tɔŋ. Ku jɔ jam an Kiir acï kän wuɔ̈c, ku kän, ku kän, gat ke bec lat. Ku alɛ̈k an Kiir ë mony dït cït wä. Cï min du, na lat ëmɛn kï mit puɔ̈u, ku jam an ɣec, as your spokesperson, I will never insult anyone. Because na ya raan lat ke ba tiam. Nɔŋ raan cï raan käŋ lat, ku jɔ tiam. Cï raan ë tiam, cïn kɔc lat. Yïn ë rɔt riɔ̈ɔ̈k baai nhom. Ë ca tïŋ, jɔl a raan ë puɔ̈t ë path, ë rɔt riɔ̈ɔ̈k baai nhom. Because ɣɔn tɔ̈ ɛn, ye lɔ medical school, nɔŋ dɔ̈ ye cɔl psychology, ku aye yiëk induction, psychology courses. Ke teacher jɔ bɛ̈n, ku ë tik. Ku jɔ jam gal raan nhiar tɔŋ. Gal ë cïn raan cï baai ja cɔl ëbɛ̈n, ku ye attention gämë, min cï wek attention yiëk amɛn. Ku jal a puɔ̈u maŋ gal an cï bel. Ë be piath, be piath. That is exactly the meaning of anger. Ë miɛt puɔ̈u ë kɔc muk. Cï min diɛ, nya Flower, puɔ̈u ja miɛt tɛ̈në. We were also clapping for her. Because na le puɔ̈u miɛt nhiaak, ke tɛk dɔ̈ɔ̈r, abï 50,000 kɔ̈k bɛ la kɔɔr ku le ke bɛ̈ɛ̈i. Ë ja tïŋ, because she is creating a forum. Ɛn an abï jal thök, yïn raan ë cɔl Majur. Raan cä tuɔ̈c ë rebel, my brother. Bank of South Sudan akën bɛ tïŋ. Building de abɛc for so many years. Thank you for coming. Ke nyin aa kɔc pɛ̈n loi loi. Thank you for coming. Loi loi ku yök tɛ̈n. Yïn ë pïïr kënë buɔŋ moor. Yen ë yï muk. Cï raan pïïr kënë buɔŋ wun. Ë kë cï moor tääu buɔŋ thok yen ë yï jal muk. Lakin kän our community wa cï jäl thïn. So, nyan tui, jɔl a Santo Adut, acï problem looi. Ë ya lueel ni ba jal thok jam, ku jal lueel acï 5,000 Kenya shilling gam. Ke lɔ thïn ku equation je ke created that I cannot balance. Të ja tïŋ, akuɔc, nyan ënë acï 50 bɛ̈ɛ̈i, wala 30, ku raan dui cï 40 bɛ̈ɛ̈i. Cie yen kënë? Ë ya lueel an ba tɔ̈ below Santo, ku yen ë bɛ̈ny group. So I don't know eŋö ba looi, but I am not worried. We will be together. Thank you. Ke kek, agör ba ke lir. Because an adït ke. Kek a bɛ̈ny ya, ku an adït ke. So na kuɔr rɔt piny, ke nhiaak ka lɛc anyin. Abe adït. So, këdië ba juak kɔ̈k bï a lip thiëth. Ku jat tïŋ, ku looi këdï. It's not a big deal, it's a big factor. We're not supposed to talk much about it. Kë yen ban conclusion dië ja gam. In the next sessions, cɔl wo wa bï bɛ̈n. Akɔl challenge. Ku diɛɛr lɔɔr tɛ̈n. Lɔɔr duɔ̈n tuic ë ye wën yen cïn ë cɔl Mathok ye diɛɛr arëët. Ku panan acä ke ja yök tɛ̈n. Panan ku aja rɔm sut pa. Abï guiir köl tök kɔc rɔm waköl, kɔc mat akurɔm. Acïn kë bï lɛ̈k we, because na wet we nyin wa ket raan. Ku acï lëu bï kɔc röt yɔ̈ɔ̈k abɛ̈n. So rëër kɔ̈k ka ye ɣok acï röt jäl tïŋ, yïn raan wɛ̈ɛ̈r ke dan acie gör nyan cï thïn lony. My brother, nyïïr aye thïn lony, acie crime. Was not going to come here, but you persuaded me. And you even went to the third parties, ba lui ke cɔl shuttle diplomacy. So you beat me in the game. Even when I use the security concerns as a factor, that gentleman offered me, and I told you, jam kalagan security du buk la dɔm, rɛ̈ɛ̈u ba jal dhuk baai pandu, wo ye masul security du. So what will I say again? Cïn ŋö ba lueel. So yan an cï puɔ̈u miɛt, wek aca ke leec wek kɔc Karatina, ku yan bï bɛ bɛ̈n piny. Cɔk a kul cïn function an bɛ bɛ̈n wau tɛ̈n. Because kɔc acï röt ja discover. Ai, wek aca ke leec, shukran. Yes. Athiɛɛi de Nhialic pïïr. Athiɛɛi de Nhialic pïïr. Bɛ̈nydït piŋ näŋda. Bɛ̈nydït piŋ näŋda. Ee yïn Nhialic de Abraɣam ku Yithak, Baba, wo kuc kööndu wo ke la baai, ka bï tɔ̈u ke yïn Wäär, acuk ŋic. Bäny agɔ̈k ke wo muk piɔ̈ɔ̈th ëmën, paan aka cï ke cieŋ. Paan aka cï ke cieŋ, ku köön bïn wo jam mat, cï mɛn tɔ̈u pany agöör, wo wɛ̈ɛ̈c apiɛth. Yïn Nhialic de Abraɣam, yen Wäär ka yïn ca leec arëët. Buku mat, buku ke ya ŋɔ̈ɔ̈th, buku ke ka ŋɔ̈ɔ̈th, yïn Nhialic de Abraɣam. Wëër ë kë ye kɔc riir nïïm, wëër ë kë kɔc riir nïïm, aba kaak. Ku biöör rou, wo cï be kör bɛ̈ɛ̈r, wo cï be kör yen. Të tɔ̈u en ë yï piɔ̈u, wo cï kör yen. Rin ke Wun ku Wäär, Jɔŋdït Ajik. Anäŋ, ke pïu cï ke gɛ̈m. Yïn Nhialic de rem, aye pïuku, Bɛ̈nydït bä ke thiɛɛi, akut nɔm guöŋ ëbën, akut nɔm nɔk ku tɔ̈ɔ̈c ke piɔn guöŋ. Yen yïn abï ka cäŋ yïn ee yïn Nhialic de athiɛɛi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Amin.